Minar moidanor maze zaiyóre, onor uñth ók otóba sagol ók otóba dumba ók, gogo diyóre kurbanir suwab lodeba. Banda ókkol, gorib gurba ókkole namaz forer de, namazor maze kurbanir suwab asé né? Suwal gora foribo náki no foribo? Allahu Akbar. Namazor maze kurbanir suwab asé. وقت ذبح الله أكبر می‌کنی، وقت تکبیر ذبح نفس کشتنی. Muhaddisine keramore formadde, Minar moidanor maze zaiyóre, onor sóol loiyóre zoba goráibar somot maze Allahu Akbar hoó, uñth zoba goráibar somot maze Allahu Akbar hoó. Banda zettót maze onor namazor niyot bande, namazor niyot bande de somot maze ze uggwá Allahu Akbar hoó, ibar tokbir, ibar nam ki nam? Tokbire tahrima. Tokbire tahrimar mani óilde duniyar maze zeto jinis ókkol asé bekkín haram gorí félaiye, cúdu matro Allar loi hotá hoilé. Allah za goitto ita hoó zaibo, duniyar somosto jinis bekkín haram gorí félaiye. Banda bóle tokbire tahrima hoiyóre nizor nofsore duniyar, somosto duniyar zedún ham asé, bekkínore nizor uottún haram gorí félai, nizor nofsore tokbire tahrima hoiyóre zoba goráiyóre kurbani gorí feli. Óre zaiyóre zettót maze dumba zora zai, hajir namaye amalor maze kurbanir suwab lekí diya zai. Namazi ziba asé, ibaye bóle tokbire tahrima hoibar sáte sáte banda ibar namaye amalor maze kurbanir suwab lekí di. Allah pak Porwardigare alome formadde, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Tuáñra zodi córiyot somporke honókkan ozana táko de, honókkan jinis zodi no zano de, zanoinnattún fusár goríba. Córiyotor alom zetará asé, tarattún zaiyóre fusár goríba, tarattún fusár goríyóre nizor zibonore fit goríballa cesta goríba. Alem ulama duniyar maze asé, zetará córiyot somporke zane, tarattún zaiyóre fusár gorí nizor zibonore fit goríballa bóli cesta goríba. Nobir zibonor maze nobiye dawot diye né náki no de bái? No mate ká? Allar nobir zamanar maze Allar nobiye erendilla onor ki hoó de fara fara zai manúic ókkolore dinor dawot dil. Añárar zamanar maze nobi duniyattún entekal ói giyé goi, ehón nobir zimmadari har uore bái? No mate ká? Fura ummotor uore, thík na? Nobir zimmadari zettót maze ummot ókkolor uore diya gilo, ei saitta dinor dawot ziyán asé yián hattún diya óibo? Ummot ólor bútottún zetará zane, tará no zane de ítarare dawot dibo nobi wala. Ki wala hamin? Nobi duniyattún giyé goi ar aibo na? No matile ki aibo na? نبی ہو گیا ہے گمسم، آیا ہے امت کا موسم، نبی کی یاد آتا ہے، نبی کی یاد آتا ہے۔ Nobi gumsum ói giyé mani nobi duniyattún giyé goi, thík na? Ummotor mousum aiccé mani ummotottún dawot dibar thaim aiccé hoó de. Nobir yad aiyé mani nobir muhábbot táile otometik ki aibo? Yad aibo. Kiyá? Zare beci muhábbot gore tar yad beci aibo. من أحب شيئا أكثر ذكره. Ze ze honókkan jinisore muhábbot gore, jinis yíanore beci beci gori yad gore, yíanore monot beci gori. Musolmanor jamaat ól, ei saitta Allar nobir muhábbot dilor maze ekka táa foribo náki beci táa foribo bái? No mate ká? Yián hoó de nobir yad aiyé mani nobir muhábbot dilot beci asé. Keno? Allar nobiye formadde, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. tuáñrar bútottún honókiya kamel mukammal imandar ói no faribá, zetodin foijjonto añí nobir muhabbot nizor fuain sáindottún bari, nizor maa bafottún bari, duniyar só-sompottírttún bari, nizor attiyo sozon somosto duniyar manúicottún bari añár muhabbot zodi beci no óile, Allar nobiye formadde, tuáñr iman kamel mukammal no óibo. Ei hísabe nobire ekka muhabbot gora foribo náki beci foribo bái? Zodi nizor fuattún bari beci muhabbot no óile, nizor bafottún bari, nizor maattún bari zodi beci muhabbot no óile, duniyar somosto maincóttun bari zodi nobir muhabbot beci no óile, duniyar zeto attiyo sozon asé, ín bekkúnottún bari zodi nizor muhabbot beci no óile, Allar nobiye formadde iman kamel mukammal no óibo. Kiyólla hoiba noni? Nobiye añárálla buli ekka hocto goijjé né náki beci hocto goijjé bái? Allar nobiye oinno oinno zagar maze dawot dite zaiyóre hoto hocto failo. Taifor moidanor maze hoto hocto failo. Endilla ek somot maze bazarot giyé de somot kafer ókkole dóriyóre Allar nobire maitte, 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 maitte nizor arzu no furaiyóre Allar nobir golar maze ekkán gamsa accíl, gamsa gán dóriyóre fes háraiyóre Allar nobire mara cúru dórilo. Tarfore arzu no furaiyóre Allar nobir gaa sasai sep mara cúru dórilo. Musolmanor jobat ól, Allar nobi añárálla buli eto beci hocto goijjé de. E nobir hotá añára dilottún forai felaile beci beofa no óiyum ni? Thík né bethík? Ekka beofa óiyum né náki beci beofa óiyum? Yián hoódde. نبی ہو گیا ہے گمسم، آیا ہے امت کا موسم، نبی کی یاد آتا ہے، نبی کی یاد آتا ہے۔ دین کی دعوت لے کر نبی میدان طائف گیا۔ Taifor moidanot giyé né náki no za? No matile ka giyé re? دین کی دعوت لے کر نبی میدان طائف گیا، کفاروں نے نبی جی کو بہت ظلم کیا۔ Zulum ekka goijjé né náki beci goijjé? دین کی دعوت لے کر نبی میدان طائف گیا، کفاروں نے نبی جی کو بہت ظلم کیا، کفاروں نے نبی جی کو کیا تھا ستم۔ نبی کی یاد آتا ہے، نبی کی یاد آتا ہے۔ نبی ہو گیا ہے گمسم، آیا ہے امت کا موسم۔ نبی کی یاد آتا ہے، نبی کی یاد آتا ہے۔ Nobir yad aá foribó náki no foribó? Nobir monot táka foribó hoiyé de añí hoiddé náki nobiye hoiyé de? Nobiye formadde añár monot beci táka foribó. Nizor bafottún bari, nizor maattún bari, nizor fuain sáindottún bari añár muhabbot zodi beci no óile buzí lo, tuáñr iman ziyán asé yián foripurno no óibo, iman kamel mukammal no óibo. Nizor fuain sáindottún bari nobir muhabbot beci ónor mani óilde, musolmanor jomaat ól, nizor fuare kulot loiyóre bazarot gelam. Etodin foijjonto biya cádi goronor baade tuáñttún fuain sáin no de etolla buliyóre Beca beci hoctó gorónor baade hotát gorí 10 bosór baade uggwá morot fua óilo. Fua íba nizor bafottún, nizor mattún ekka adoijjo óibo náki beci adoijjo óibo bái? 10 bosór baade fua faiyé de íba ekka adoijjo óibo náki beci óibo? Hotát gorí óre fuar boyos 4 bosór óilo. 4 bosór zettót maze óilo nizor fuaye te te mate, "Ó abbu, ó ammu," hoó de yá fuar ador ekka beci náki beci óibo bái? Fua uare kulor maze loiyóre zettót maze bazarot gilo, fuaye bóle hotát gorí hoó de, "Ó abbu, ami ekta futila nebo." Futila, futila buzó né? No mate ká? Fuaye hoó de, "Abbu, amake ekta futila ene dao." Añáre uggwá futila loi do. En zettót maze hoiye, córiyote hoó de, Allar nobiye hoó de, ó adoror ummot ól, bazaror maze ze somosto futila ókkol besi, futila ín besonnan, ín kinonnan jayez nái. Córiyote hoó de, nobiye hoó de, futila bebohar gora zabe na. Fuaye hoó de, "Amake ekta futila ene dao." Añáre uggwá futila loi do, en hoó de, ehón ki futila loi diba? Ehón ki futila loiyóre fuar muk for goriba? Ehón ki futila loiyóre fuare kúci goriba náki nobir sunnot adai goriba? Bazaror maze zodi fua hanonor baade yó fuare zodi futila loi no diyóre, nobir sunnot onuzayi, nobir hotá maniyóre zodi futila loi no di firi ai faijjó de, Allar nobiye formadde, "Tuñí fuar muhabbotottún bái añár muhabbot beci raikíla." Thík né bethík? Yar baade nizor baf mattún bari beci muhabbot nobir kibabe raká zai? En hoiyóre zodi honókiye sual goré de óile tare juab di diba. Ma baf onor ki hoó de, Arkanor maze accílam de somot, hotát goríyore fozoror azan diyé de somot maze nizor bafe dakiyóre hoó de, "Ó gura futiyan, aziya 10 háni fek diya foribó, ei hísabe toratori forossán foriyóre hoçé zagói." Al sóibolla bóliyóre bilor maze goru loi zagói. Sunnot foribar dorkar nái. Etún maze nobiye hoó de, "Tuñí fozoror dui rakat sunnot adai goriba." Kiyólla hoi faro ni? Fozoror dui rakator sunnot maze ze somosto ajor fa zai, fura duniya ar duniyar kulor maze zeto jinis asé, iyattún bari bála. Thík né bethík? Allar nobiye formadde, "Salatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha." Allar nobiye formadde, fozoror dui rakat sunnot zin sunnote muakkada asé, sunnot inor ajor bóle khairun minad dunya wa ma fiha. Duniya ar duniyar kulot zeto jinis asé, inottún bari behétor. Óni hoiyé de, nobiye hoiyé de. Ehón bafe hoó de sunnot no foribálla, nobiye hoó de sunnot foribálla. Ehón ki bafor gán maniyóre cúru forossán foriyóre al sóito zaibo, náki nobir gán maniyóre dui rakat sunnote muakkada adai goribo? Tuñí zodi bafor gán no maniyóre sunnot tán zodi fori faijjó de óile, nobir muhabbot dilor maze rakiyóre sunnot fori faijjó de óile, tuáñr bafottún bare nobir muhabbot dilor bútore beci zomaila. Thík né bethík? Ei hísabe nobiye hoó de baf mattún bare añár muhabbot dilor maze beci ówa foribo, thík né? Musolmanor jamaat ól, duniyar zeto manúic ókkol asé, beggúnottún bare beci muhabbot goriba. Ehón maze rasta boira fuañijja ókkole Free Fire kélaibálla bóli, ludo kélaibálla bóli hoiyóre kessú kessú fuañijja ókkole bua gorí raikké né náki no raké bái? Ítara beggúne sóge saár de, sógor malik hon bái? Sorry, Allah, Allah, Allar name dor gorí hoile galar maze kensar óibo niki? Sógor malik hon? Añára Rohingya ókkol fiçaitolla beci háidde. Ekka Allar nam man dhoóñr gorí hoito, sógor malik hon? Hátor malik hon? Ze demake báfiyóre sólo, en hoór, fañs noloc, en hoór de, demak yián loiyóre, berek thík rakí faredde demakor malik hon? বিকেলে বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি। Thík na? Somosto duniyar malik hon? বিকেলে বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি, তাই তো তোমারই গুণগান গাই, তোমারই করুণা থেকে যতাই তাকাই। তুমি যে মহামহীয়ান, করুণার সাগর তুমি, নিখিল বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি, তাই তো তোমারই গুণগান গাই, তোমারই করুণা থেকে যতাই তাকাই। Zikká saikká hará za. No matilo ká? Añí murubbi bar cehera maze Allah dekíra. Thík na? Kiyá? Añí ekkán illa gorí banai faijjum né cehera? No matilo ká, faribo né? Fara diba hon. حجر میں شجر میں تیرے رنگ بو ہے، جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہے تو۔ Zikká saikká Allare dahá zai, e Allah buli Allare hoilam, Malik, gasor mikká saileyó tuáñre dahá zai, manúcor ceherar mikká saileyó tuáñre dahá zai. Allah, nizor háttar mikká saileyó tuáñre dahá zai. Ó Allah, nizor sógor mikká saileyó tuáñre dahá zai. Ehón Allah buli sob somoi tuáñr zikir gorát táki, tuáñr zikir azkaror maze mocgul táki, tuáñr tarif gorát táki. Allah, tarfore yó moronor somot maze kalma nosib gorí diyóre kobor zibon cúndor gorí hárai. Kiyamotor maçor maze nobir cúfaricor mustahek banai jonnot di zai. Sob somoi hár zikir? Hár tarif? Allar tarif. Yián hoódde. তাই তো তোমারই গুণগান গাই, তোমারই করুণা থেকে যতাই তাকাই। তোমারই সৃষ্টি জিন ইনসান। Jin aró hone foida goijjé? Matile ká? Jin hone banaiyé? Insán ká? তোমারই সৃষ্টি জিন ইনসান, চাঁদ তারা সূর্য জমিন আসমান। Hone banaiyé? San hone banaiyé? San, san. San yián duniyattún bare 4.5 gun cóñço. Duniyattún bare 4.5 gun, tar mane sanottún bare duniya 4.5 gun boro. Uggwá tara saintisdar ókkole hoódde, onor biggani ókkole hoódde, uggwá tara duniyattún bare 90 gun boro asé hoódde, subhanallah hoón na ba. Keén Allah dehón na. Tara íba uottú tana asé na? Sairó asé na? Asé. Ói na hoinga, tara íbar uottú tana nái. Iti asé na zane de. Nizottún fekko asé na? Hon raikká, duniyai fán fán 90 ettor tara íbar uottú tana asé, nizottún fekko asé na? Hon raikká? Ó Allah, tui keén failla chan tara lotkai dila, raitor nici táiye de no zore, mori zaigói tui hódar dore. Hone banaiyé? San tara lotkai hone diyé? Allah diyé. Ó Allah, tui keén failla andayare demak dila, tiya sinir soge no sahayori, mori zargói tui hódar dore. Thík na bete? Tui to hoborostan hazar to ebar somot anda hodún lain dóri boiyóre naki no boiya. Are uggwá tulor uore théng diyóre uore boi táikke de ekkán Abdus Salam modda. Iba aró hoijja sat kine hoijja. Ó Allah, gura táite ser foitte de, engala sungala sile gura bái gori guzoitte guzoitte. Thík na? Allah dara bara dara zai buzibi hácor. Namaz dua sára fora zaiba kene jannot. Allah dara bara dara buzibi de hácor. Allah dara bara dara zai buzibi hácor. Abdus Salam modda gaite diya. Thík na? Endilla añdá íba iye tiya no deké, kuri tikka ekkán diyé, Abdussalam hoódde, tuáñre yián 100 tikka di diya. Suar baáte maribó, dhénate dóna maribó. E, haré cíke hoódde dóri zot toi bera, damak hone diye? Hone diye? Ó Allah, tui enke falla, añdálare damak dila. Tiya sinir soge no saiyori, mori zargoi tui hodar dori. Thík na? Allah gulamottún badcá hone banai fare de? Allah fare de. Yusufore nilam dilo Misiror bazar, córnor bori rupar bori hodún kinto zar. Thík na? Ín loi gour fikir gorile Allah hoódde ibare salak. Añár hoódde naki Allah hoódde. Allah hoódde, "إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب." Allar bananir maze asman banani, zomin banani, tara banani, sujjo banani, san banani, bel banani, bekkúnor maze Allar nicani ókkol asé, hoódde ítara hon tara? Salak ókkole gour fikir gore, research gore. الذين يذكرون الله قياما. Zetará tiyar obostár maze bóle Allar zikir gore, Allar yad raké, thík na? Ín gour fikir gorí diya. Yusufore nilam dilo Misiror bazar, córnor bori rupar bori hodún kinto zar. Córnor zar, rupar zar. Ek buriye ki ham goillo, futar lora hátot loilo. Kinto gilli Misiror bazari, mori zargoi kudurotir dori. Ó Allah, tui enke falla, añdálare damak dila. Tiya sinir soge no saiyori, mori zargoi kudurotir dori. Mori zargoi tui hodar dori. Buri ibare maincé fol bái fán gorte. Ek kussa, ek kussa córnor loi zaite Yusuf kina no fare, ore futalla bole, boro loi zaite, furan fol udda ban no far, notun fol fol udda na. Buri hoódde, burare hacani no cíkas. Bura iba hacite hacite mori zargoi, hacani maradde ere. En hoiyé de burire hoó, Yusuf iba bedami neki, futar lora di faiba neki? Haré hoiyé de, burire hoile de buriye hoó, Allah pake elan goillo, hone hone kinto gelo, tarar guna maf goribo Porwardegare, mori zargoi tui hodar dori. Ó Allah, tui enke falla, can tara lotkai dila. Raitor nici táiye de no zori, mori zargoi kudurotir dori. Thík na bethík? Eiyan hoódde. Kan? Tuáñr srishti jin insan, cán tara surjo zomin asman, sokole tuáñr tosbih jope. Bekkún Allar ki gore bóla? Tosbih, ín bekkún Kuranor maze asé, ói de hotá ín, caeror hotá ín na. Kan? Allah formar, "وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم." Allah ki cúndor gorí hoiyé só. Fottek jinis bóle Allar tosbih gore, kintu añára ítara hotá ín no buzí de. Thík na? Hoó huzur, uggwá sual, meçiye keéngori Allar tosbih goribo? Meçi to mora, en zodi honikka hoó, خاک و باد و آب و آتش بندند، با من و تو مرده با حق زنده‌اند. Añárar nozdiki morar dhikká lade, Allar nozdiki zinda. Allahu Akbar. Ei hísabe bekkúne hár tosbih gore. Yián hoódde, tuáñr srishti jin insan, cán tara surjo zomin asman, sokole tuáñr tosbih jope, sokolor malik tumi, nikhil biccor sroshtha tumi, tamam duniyar malik tumi, tai to tuáñr gunogan gai, tuáñr koruna theke zedai takai. Ei hísabe nobi duniyaittún giyói de, Nobir dawotor zimmadari añárattú ki gorá foribó? Furan gorá foribó. Aijja waz sórai diyé de yián ekkán nobir zimmadari adai gorí diya, thík na? Dinor dawot adai gorí de. Allah añára beggúnore ekhlasor sáte fúni faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoi amin. Allahu Akbar. Hotá beci lamba ói zargói, añí ayat foijjí de, Allah pak Porwardegar alome sura Anfalor maze formar, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ó iman ainno de manúic ól, قوا أنفسكم, tuáñra nizore nize jahannamottún basai rakó, nizore jahannamottún basó. وأهليكم, ar ahal wa iyal, bou beti fuain sáindore jahannamor agunottún basaibálla cesta goró. Naro mani jahannamor agunottún basaibálla cesta goró. يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, قوا أنفسكم, قوا أنفسكم, tuáñra nizor nofsore basai rakó. وأهليكم, ar ahal wa iyal, bou beti fuain sáindore basai rakó. Basaibálla cesta goró. Naro, jahannamor agunottún. Eddur óilde ayat foijjí de yiánor torjoma. Eddur ki bái? Torjoma. Eddur ói gele ham no óibo, buzai diya foribó, bari diya foribó. Thík na? Nizor nize jahannamottún basai rakónor mani óilde, musolmanor jamaat ól gom gorí buziban, demakore wasator sáte buziban. Nizore nize jahannamottún basai rakónor mani óilde, guzori giyói de zibonor maze za kessú guná hata gorílam, somosto guná hatattún Allar hañsé touba gorí felon. Ki gorí felon na bái? Touba gorí felon, gom gorí buziyon. Nizore jahannamottún basai rakónor mani óilde, giyói de zibon zin asé, bazokiyattún 30 bosór soli giyé goi, bazokiyattún 50 bosór soli giyé goi, e foijjonto za kessú hayat ókkol guzori giyé, inor maze za kessú guná hata gorílam, inottún touba goríyore foriskar ói zon goi, samnor zibonor maze Allar hukum nobir torikaye solon. Ei diyan hotar nam óilde nizore nize jahannamottún basai raká. Nizore nize jahannamottún basai rakónor mani, giyói de zibon zin asé, inor maze guná goijjí de, inottú ar ki gorí felon? Touba gorí felon. Gom gorí buziyon. Musolmanor jamaat ól, giyói de zibon ziyan asé, inottún ze guná gorílam, inottún touba goríballa buli. Óile curuttún añára onorattún touba goríbar age guná háre hoi sina foribó, guná hó kisim bái? Touba goríbar agottú ki sina foribó? Guná sina foribó. Eé, touba goríle mane ki? Óile curuttún ki sina foribó bái? Óile curuttún guná sina foribó. Gom gorí demak diyóre buzibálla cesta goríban, forottún bekkín aziri loiyum. Guná óilde musolmanor jamaator córiyotor bacá onuzayi tin kisim. Hó kisim bái? Guná hó kisim? Tin kisim guná asé. Ek nombor or maze sogira guná, dui nombor or maze kobira guná, tin nombor or maze cirik guná. Hó kisim óiye? Dóro gorí hoó na bái, tin kisim. Ek nombor ot sogira guná, dui nombor or maze kobira guná, tin nombor or maze óilde cirik guná. Kobira guná, sogira guná zin asé, ek nombor ot ze sogira guná asé, sogira gunar maze toubar dorkar nai. Toubar ki nai? Dorkar nai. Emne emne bala hamor harone tui zodi ekkán bala ham gorí faijjó de, Allar nobiye formadde, Allah formadde sogira guná gorónor baade tuáñttún touba gorá no foribó, Allah otometik maf gorí dibo. Sogira guná kiyór duara maf ói zaibo bóle? Bala hamor duara. Allah formar, إن الحسنات يذهبن السيئات. Allah formadde hasanat zin asé íne bóle sayyiatoré dur gorí de. Balai zin asé íne bóle burairé dur gorí de. Yiántun buraittún murad óilde musolmanor jamaat ól sogira guná. Sogira guná ma touba gorá foré né? No matilo ká? Touba gorá foré né? Naki touba sára maf ói zagói? Zan niki? Musolmanor jamaat ól, tuñí zodi telawote Kuran goijjó de óile, endilla onor fuañitta uçiyóre nofol nomaz, tahajjudor nomaz foijjó de óile, awabinor nomaz foijjó de óile, endilla fotottún ekkán keñça sorai diyó de óile, Allah formadde inor maiddome yó sogira guna kema gorí diya za. Musolmanor jamaat ól, mesal dile buzí fariba, onorattún sohóz óibolla uggwá mesal di. Sair muwa bazaror maze bóle uggwá maincé ekkán kundain goré. Ki goré bóle bái? Kundain, kundain buzó né? Boro dóronor ekkán duan goré. Fottek din bóle beinna fozoror maze tin nuwa suji dala háiyore duanot soli zai. Zuhuror somoi óile mottor bóle uggwá baniye bát loi zai. Bát hone niza de hon? Sogira guna maze touba no lage de, beggún mesal di di. Zuhuror azanor somoi óile baniye bát loi zai. Arek din na bóle besara tin nuwa suji dala háiyore duanor maze soli giyé. Hotát goríyore zettót maze zuhuror azan dilo, baniye bóle bát loi giyé de besarattún feçor bútore matá gurar. Búk laiggé de feçor bútore matá gurar. Hotát goríyore bóle onor háñca wá kúliyore báttun maikiyore gorai di sar di. Salonor maze bóle lobon dibo duror hotá, nunor fotokopi uddá no dahá. Salon maze nun diye na? No matile ká, nun diye na? Nun zettót maze no di, besarattún en búk laiggé de somot, hotát goríyore zodi salonor maze nun no de, ekka háraf laibo na naki beci háraf laibo? E besara bóle hoctó goríyore maincóttun dana nunor bebosta goríyore, onoboitta goríyore búk háçibolla halka fatla hána hái. Etún maze bóle zamai nizor bagnire hoódde, "Bagni, góror maze zaiyore hoóbi goi de aziya tor mamir fiçot dana uri félai." Góror maze boi boiyore onor ki hoóde boda funde dene fusar gorí sas. Aziya góror maze aiyonor baade tor mamire añí fiçot dana uzu gorí félaiyum bóli. Salonor maze nun kiyólla no de de, ki goijjé de ekka fusar gorí sas. En zettót maze hoiló, bagni bóle dure dure góror maze ai. Mamire dhakiyore hoódde, "Ó mami, aziya góror obosta beci háraf. Mamuye añáre hoiyé de, tore bóle fiçot dana uzu gorí félaibo." En zettót maze hoiló, mamiye hoódde bóle, "Ó bagni, añáre kiyólla fiçot dana uzu gorí?" En zettót maze hoiló, mamire hoódde bóle, "Ó mami, salonot de ciyal gaiyore salon háca goi." Salon háca óile ottá bi kiyólla maribo de. Háca adde bóle, abazi gal sal beñçai félaiye bóle, ki no de de? Ki no de de? No de de. Allahu Akbar. Mamiye hoódde bóle, "Iín añáttun one, two, three r befar. Iín manage goríbolla añáttun tension gorá no foré, automatic añí manage gorí félaibo." En hoiyére bóle bagnire hoódde, "Tui ocánti no óis, toratori bazaror maze zaiyore ek paba zakor isa mas an goi." Kiyór isa mas? Monot asé né? Ete nokol isa mas hodún aiccé to? Ken? Ek paba 80 tiya. Lasi gorí dhoóñr dhoóñr loile ya, górot nize háite saile obazi bekkún sawala bazi kessú nai, ere thík né? Zakor isa masor hotá monot forer né? Zakor isa mas di, keñsa háñcca diyóre, onor ki hoó de, añárar motura hálor faní óiye de óile, yar baade zai ki hoó de, onor maze maze liyara di faijjó de óile, deci báiyan óiye de óile, hoó foribo né ar? Hoó foribo né? Foraiyé malla, Bormar hotá, Ruhingya forai zai neki Arkan decor kahani, ze Arkanot foida óilam, Moge loi fille hari. Ruhingya buli zai neki Arkan decor kahani. Foraiyé neki? Allahu Akbar. Mamiye hoódde bóle, "Iín añáttun one, two, three r befar. Ek paba zakor isa mas anibi, deci báiyan anibi, keñsa háñcca anibi, liyara anibi, ainní." Ana onor baade cúndor goríyore tansara gorí rana onor baade Hotát goríyore bóle toratori kolom faiyóm maze zaiyore kolom faikse noóile 750 fut emmikká gari, thík na? 3 inci fai. Intún bóle cúndor goríyore dui gora faní anílo. Lungi gunzi bazu ziín asé, iínore bóle cúndor goríyore musolmanor jamator duarot aní bazai. Yar baade duanor maze di felaiyore, uggúa bóle ruiyel di anílo. Ruiyel di aníyore, 1 litar uggúa mam faní aní, ordek felai diyore bóle ruiyel di uá mariyore rakílo. Musolmanor jamaat ól, zamai zettót maze górot maze ailo, magribor cómot maze zettót maze golilo, bouwe bóle dhak mariyore hoódde, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Hone hoiyé de? Sairibo. Hone hoiyé de? Sogira gona ma toba no laibo de, ami buzai di. Zamaiye hoódde bóli, aijja bil ki fugottu uçílo naki fosinttu uçílo? Añár bouwe aijja salam dilo, biya goijjí de aijja prai 15 bosór ói zargói, aijja foijjonto honodin ar uggúa cúndor gorí salam no de. Aijja kiyólla din gorí salam dilo, buzi no farilam. En hoibar sáte sáte bouwe bóle toratori ruiyel di uá boro glasor maze loiyore muúntu nizai dilo, ite bóle dhik doriyore thánda faní hái bóle. Yar baade bóle hoóde, "Hári, añár Allah bóli none fura din bor edún hocto gorédde." Hoóde hondilla matá tata házu gasor againna dhikká ói giyé goi. Fit tit saile hoóde kuna bengor fiçor dhikká ói giyé goi. Añár Allah hocto gorédde. En hoiyore bóle bazu kúli felo, lungi cúndor gorí tait gorí foro. Ekka dholi dholi gusól gorai di, en hoiyore bóle bua goraiyore dholi maziyore gusól gorai di. Gusól goronor baade hoódde bóle beci búk laiggé fán. En hoiyore bóle onor rumor maze loi zai, bát tat gorom gorom bari rakílo, yíanttún bua goraiyore hána hábai dilo. Alu gula súli dilo, yar baade suñir dana súli dilo. Cúndor gorí hána hábaiyore, toratori bóle, "Ó bái, fara fán uggúa mobail asé de, mobail aní dilo." Data kúlibar sáte sáte fuañijja ókkole onor kilip din fúnte fúnte, e zamai bóle fissá foriyore gúm zai félaiye, fozoror cómoi ói giyé. Zettót maze muazzin sáheb azan dilo, sáheb bazar, sáf bazaror maze azan dile onor, sáf bazaror bayan, Cáttinna farar bayan, Gartebilor bayan, Renung Asar bayan, gúm zai faitto na bái? Gúm zai faitto na, fozoror azan dile gúm zai faitto na? Keén azan ibar awaz ekka, har rut dile keén lage na, foran kúlli zaibo na, lage na, thík na? Muazzin sáheb ya hoçé asé? Asé na hono mikká? Ki cúndor asé na? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Óiye na? Illa gorí dito na? Ashhadu an la ilaha illallah. Onne, ata aje morot tor de, ara gura lende, ata ite fúni na de, ar baade to Bangladecot aiyé. أشهد أن لا إله إلا الله. Ella dito na? Allah, gúmot tai fare na? Ite bóle hotát gorí ore zettót maze muazzinor awaz failo. Hotát gorí bóle cúndor gorí gúmottún uçónor baade mosjidor maze soli gelo. Mosjidor maze zaiyóre nomaz dua cúndor gorí foriyóre, cúndor gorí aiyóre sura Yasin telawot gorónor baade abar tinnúa cícir dóla háiyóre bóle duanot soli giyé goi. Hon sai murubbi ól, maribo hoilé monot asé né? Sairibo, monot asé né? Fiçót dara uzun gorí félai hoilé monot asé né? Maf saiye né? Ó zamai, añí no buzí de, añáre ekka gorí kama gorí do na, fot dóri, átot dóri kama sai. Kama sai buijjó né? Maf sai buijjó né? No fore. Kiyólla maf ói giyé de bái, maf son sára maf kiyólla ói giyé de? Ruil de hábai de tolla, cúndor goríyore gusól goráiye de, etolla yar baade háñcca saron diyore, zakor isa mas diyore hána hábaiye de, etolla maf saibar dorkar nai. Cúdu cúdu bála hamor maiddome fiçot dahara uzu gorí félaibo hoile nun sára bát hábaiye de maiyafuare otometik kóma gorí di félaiye, maf saibar dorkar nai. Hosúri cóñço de náki dhoóñr de? No matile ká? Hosúri cóñço de náki dhoóñr de? Cóñço de. Allaye formadde, "Innal hasanati yuzhibnas sayyiat." Bála hamor duara burai ziín asé, iínor uore Allah kóma gorí de, mani yíanottún murad óilde ziín sogira guná gore, iín bóle bálair duara Allah kóma gorí de. Subhanallah, banda bái. Tóile sogira guná maze touba goríbar ki nai? Dorkar nai. Dui nomborot ki guná hoilam? No mate ká? Ó haku, ó haku tara. No mate, tuáñra no mate ká? Engori matile demak lori zagói de na. Dui nombor maze musolmanor jamaat ól ki guná hoilam? Kobira guná. Kobira guná ziín asé, iínottún touba goron nan lazem. Kiyá bái? Lazem. Hámaha, hámaha touba gora foribo, touba sára kobira guná kóma óibo na. Kobira guná touba sára ki no óibo? Kóma no óibo, maf no óibo. E hotálla kobira guná maze hámaha touba dorkar, touba zoruri. Hon zai tóile kobira guná maze touba ki bái? Lazem. Hámaha ki gora foribo? Muatta uçiyore, گرچہ یا رب ہم سراپا ہیں برے، اب تو لیکن آ پڑے در پر تیری، ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ Kengori foribo bái? Touba gora foribo. Ó Allah, no buzilam, no buziyore guná hata gorilam. Ó Allah, ekká kóma gorí dibi. En hoiyore Allar hañse sókor faní felai felaiyore touba goron nan zoruri. Zeén niki onorare mesal dile buzi fariban. Óde ki mesal? Óde mesal íba lon. Ken? Bainni bóle arek dino bát loi zadde bái, 3ta bazi giyé goi. Beinna fozoror maze tinnúa cúzir dala háiyore zodi duanot zadde óile, dinor maze zodi 3ta bazi zai, ekká búk laibo né náki beci búk laibo bái? Ar zodi diabetes beram ói zai, ekká laibo né náki beci laibo? Musolmanor jamaat ól, mamu óiye bóle fusár gorédde, "Ó bagini, ki obosta no buzilam, aziya kiyólla bát anite deri óilo, ekká buzáiyore hoóini." En hoiyé adde bóle bagniye hoódde, "Ó mamu, aziyar obosta, góror obosta beci háraf." Ki obosta háraf? En zettót maze hoóilo, bagniye hoódde bóle, "Ó mamu, góror maze fara fán uggúa mobail eriyar códe, ei Vivo mobail íbar maze añár mami hala mikká, dhua mikká, onor thékkana mikká manúic uggúa loiyóre video call ot de, call or maze hotá hoódde deilam. Bát rañdito hoilé no rañdí, onor salar rañdito hoilé no rañdí, bekkín aññí rañdíyore aníddi. Thékkana mikká, hala mikká, dhua mikká manúic uggúa loi video call ot hotá hoódde tolla. Bát salar loi aite deri óiye de, ó mamu, obosta beci háraf. One hoiyé de, one hoiyé de, one hoiyé de, bainiye hoiyé de, háraf hoiyé de, mamuri. Zodi gairot wala zamai óiye de óile, zal moris háiya mar fua óiye de óile, duanor maze gom laibo né náki háraf laibo bái? Amar táka nizor bou ziba asé, íba uá zodi hono gual ba morot fuar loi hotá hoódde óile gom laibo né náki háraf laibo? Aró bái video call or maze hotá hoódde, mamure hoódde, "Ó mamu, tará hotá hoódde cómot aññí zodi ekká dháke zaito saidde óile añáre duñrai niyé. Ítara keén keén goré hoói no fari, añdár góror maze ki ki hoó hoói no fari. Hálaiya thékkanar gín fúna no zai, naijjé doonor harone, earphone doonor harone, mamiye gunu gunu ki hoó ín buzí no fari." En hoiyé adde mamuye hoódde, "Ó bagini, góror maze zaiyóre tor mamire hobi, aziya tor mamir fiçót dañra uzu gorí felaiyum bóli hoós. Ze sóge sai saiyóre haraiyar loi hotá hoiye, e sókunore añí guta mari mari nelai felaiyum buli hoór. Hone hoiye de bái? Mami. Bagniye hoódde mamire maribo hoódde hotá thík. Seppar one shot sur gorí loi dile, añáre mamiye loi de de, onor fokza sur gorí loi dile, añáre loi de de. Ei seppá mamire basai loile añár laf. Har laf bole? Añár laf. En hoiyóre bole bagni zaiyóre hoódde, mami, abasta beci háraf. Hoóde ki abasta háraf? Hoóde añí zaiyóre mamure hoi di, thekkanan loiyóre video call ot hotá hoi di na hoi di. En hoiye adde mamiye hoódde abar ki gora zai, aziya to abasta hái laibo. Mamiye bole, báippe, e maiyafuare mari faribo din no de hotá. In one, two, three no hoite manage goijjum nai. En hoiyóre bole bagnire dhakiyóre hoódde, bagni, taratari sari muar duanot zo, ere zaiyóre cúndor goríyóre uggúa Bormar bam kini anibi. Kiyór bam? Amate ka? Bormar bam ekka ges na naki beci ges? Monot asé né? Allahu Akbar. Uggúa Bormar bam anibi. Íba aniyóre baki ki ki gora foribo de, ken ken gora foribo de, nai gori. En hoiye adde uggúa Bormar bam kini anilo. Bam aniyóre bole boitalottún to honodin hanani no óibo. Thík né bethík? Kiyá? Faraban mobailor maze thekkanan loi, alga beçar loi hotá hoi beradde maiyafua gom óibo né naki háraf óibo? Amate ka? Maiyafua íbattún cóose hanani óibo né bái? Íba hoódde bole, añí to bilak dóri loiyó hanani no aibo. Ei saippá uggúa koucól goron dorkar. En hoiyóre bole sógor maze hodin bam dóri diya bái, ki bair óibolla? No mate ka? Ki bair óibolla? Sógor faní bair óibolla, musolmanor jamaat. Sógor maze zodi endilla onor ki dóri diye de óile, Bormar bam dóri diye de óile, sógor faní ki bair gora foribo naki otometik bair ói zaibo? Bair óibo de, onor thánda thánda bair óibo né naki gorom gorom bair óibo? Gorom gorom no óibo né? Onor maze bole sullin tullin ore ekka gori ciyap biyan mikka gori di. Mugor maze hananir moto goriyóre, onor aldar maze zaiyóre bole tiyai táikke mamu aste aste aiyóre bái. Luwar rot uggúa loiyé de bole dui ekta mikka aziya matá sahar gori felaiyum bole hoiyóre. Aldattún aiyédde somot bouwe bole zaiyóre hoódde, zamai, añí no buzí, video call or maze thekkana dhuaiya halaiyar loi hotá hoi diyan thík asé. Atikka rong nombor aigiyé goi de hotá hoi felaiyé thík asé. Samner zibonor maze honodin no hoiyum, añáre ekka maf gori diba. Hone hoiyé de bái? Hone hoiyé de? Bouwe. Hoódde somot maze bole bilak dóri dóri hañder feñc feñc gorer bole bái. Asóle ki hañder de naki hañder fan fan gorer no noi? Hañder fan fan gorer de, feñc feñc gorer bole. Íte hoódde bole, añár boital íba to honodin hañde de no deki, aziya kella engori feñc feñc gori hañder. En hoiyóre bole, onor zettór maze sul sai dóriyóre engori tuli sar. Ó bái, sógottún bole dhonghorottún faní bair ór, fan faní bair ór. Urrai faror hoódde. Ó mare, íba to hañder de óibo Allah. En hoiyóre saádde bole, gal tal to beñçai felaiyé. Asóle hañder de óibo Allah, e! Biye no gorí sóri. Hotá hoiyóre yián tui kiyá goródde, tong goródde. No, hotá ar honodin no hoiyum, endilla natikka aigiyé de. Rong nomborot hotá hoi felaiyé de, arekka koma gorí do na. Onor foddori añí koma saidde no na. Allah udde zodi koma gorí di felaidde óile, onottún to hámaha koma gorí diya foribo. En ten hoiyadde, zettó dilor rahám aiccé to. Fosim mikká óite asé re. En hoiyé mottor, íba fum mikká óite aiyé bole. Fosim mikká óite aiyé, to hoikká óite aiyé. Fum mikká óite aiyé ro. Allah lo, hoçé Allah lo, hoçé goródde. Tor fosim, hoçé ikká fosim no niki, ikká niki fosim, en hoiyé abar ikká gorí aiyé bole, ar no hoçé kúci óiye de. Fosim mikká óite aiyé, hanat dor, dóijja hanat. Allar loi wada gorí di, onor loi wada gorí di, samner zibonor maze endilla thekkana tarár loi honodin video call ot hotá no hoiyum. En hoiyóre wada goijjé. Wada goijjé de zamaiye hoódde bole, "Thík asé, tore koma gorí dilam." Musolmanor jamaat, aziya ruyel diya hábaito solito no mane. No mate ka? Waz buzai no fari to añí. Ruyel dhiyá báite solito na, aziya koma óito nai. No mate ká? Aziya hássa salon di bát hábaito koma óito nai. Hássa salon di bát hábaile, ruyel di hábaile, cúndor gorí dholi dholi gusól goráile dóile, aziya ham no solito, fiçor dara ekebare uzu gorí felaito, thík né bethík? Kengora foijje? Kengora foijje? Háñdani no aile yó bam dholi di háñdare fan fan gora foijje náki no fore? Oforad cóñço de náki boro de bái? Hosúri boro de náki cóñço de bái? Boro de tolla. Allah yó formadde, ó añár banda ól, tuñí zettót maze kobira guná goríba, kobira guná gorónor baade tuáñttún añár hañsé touba gorá foribó, háñdani no aile yó. Tuáñtte cómot ók, oinno cómot maze ók, tuñí háñdare fan fan gorí gorí, biyai biyai háñdare fan fan gorí añár hañsé touba goríle tuáñr kobira guná koma gorí diyum. Toi kobira guná gorí ór telawote Kuran goríle ham ói zaibo niki? Náki hañdi hañdi Allar hañsé touba gorá foribó? Hé, kobira guná gorí ór zodi motottú keñça saf gorí dile ham óibo na? Náki keén gorá foribó? Hañdi hañdi Allar hañsé, to hañdani no aile hañdare fan fan gorá foribó. Buzá faijjó né? Kobira guná, kobira gunát hámaha ki gorá foribó tóile? Touba gorá foribó. Yar baade asé de ki guná bái? Sairó ki guná? Cirik guná. Cirik guná ziín asé, iínor maze touba solbe na. Keno, keno, keno? Cirik zodi goijjó de óile touba solbe na. Kiyólla hoi faro ni? Cirik gorí baade touba goríle no fare. Allar hañsé notun babe abar tuáñttún iman ana foribó. Thík né bethík? Ki ana foribó, ki ana foribó? Iman ana foribó. Mesal dile buziban. Musolmanor jamaat ól, bágni bóle arek din bát loi zadde bái, 4ta bazi giyé goi. Hoita? Hota baijjé? 4ta. Mamuye hoódde bóle, aziya ki befar? Aziya yó kiyólla bát loi aite deri óilo? Bágniye hoódde bóle, ó mamu, góror obosta arek dinottún baré aziya beci háraf. Hoódde kene? Are, hoódde mamu, ó tekka no uggwá loi video call ot hotá hoilé, há, ibá ze górot aigiyói to. Tekka no ibá górot aiccé de bóle, górot aiccé. Hoódde keén górot? Hoódde mami loi, tekka no ite loi, duwa, itara duizon hoódde, áti ne otor goli re andar mai keén górot hoilé, are ni gunu gunu mate de. Fúna za ki hoót, fúna za hoódde. Hoót tole te aiccé, hoódde beinna 9tat tole te aiccé de, iya 4ta baze, fúna aijjó foijjonto are boi táikke, hoódde neçi táikke itara duizon. Keén gorí kiyá goilte hoódde ar duñrai lei. Keén laibo? No matiló ká? Zamaittú keén laibo? Zamaiye hoódde ibáre, eri dile motto ehón duñri zaiyóre, mamire hoibo ibá ar keén gorí félaibo, teli félai, cónde fare, honna fare félaibo, are bam doli diyóre sogor fani urre bair goríbo. Etolla hoódde ibár golai loi, bái, hoi duane bútore golai eri bágnire zappan félai di. Bágni ar neli faijje né? Ar sottor wancor loi de hoiyóre basai loi bolla de faijje né? No fare. Musolmanor jamaat ól, hotát goríyore bóle, endilla mamu zibá asé ibáye bóle taratari hoóñijja duanot zai. Lamba mikká ekkán, onor tin aitta ekkán kiris kini loiyó bóla bái, ki kini loiyó de? Kiris, kiris. Foto foto hoi hoiyóre zadde aziya tekkanar adde ar boitalori. Duni zonore ekku kufe sairgán gorí felaiyum hoón. Hoón de bái. Ekku kuf marar dile ekku ar dui zon hoón ói zaiboi, sairgán ói zaiboi. En hoiyóre bóle duñri duñri zai, góror maze zaiyóre bóle duar bai gorí. Goronor baade cúndor gorí bóle kuffa maribo, aziya siri felaiyum bóle hoi kuf maribar sáte sáte tekkana dhuaiya ite bóle duc mariyóre kunala siri dai giyé goi, laf faiyé na? Kemfor góror dhikka górot deriya, muakka norom mikká nuwa, tekkana ite duc mari neli dai giyé bóle. Sakki laibo na? Mate ka? Bouwor fúañti táikke de yían olla gobá laibo na? Náki nizor sóge deikké de? Allahu Akbar. Etún ammá de bóle zamaiye hoór, "Ei, fólana zi fólana ni, gom gorí fúni lois, toré ek talak, dui talak, tin talak baina." Mone félai de. Dhoóñr gorí hoón. Zamaiye hoór de toré ek talak, dui talak, tin talak baina, en hoi félai. Ruiyel dhiya hábaile solibo né? No mate ká? Ruiyel dhiya hábaile zamailla bou íba jaiz ói zaiboi né? No mate ká? Hácca saron di bát hábaile zamailla bou jaiz ói zaiboi né? Bam doli diyóre sógottún ororai faní bair gorí kóma saile, zamai zodi kóma gorí dedde óile yó ham óibo né? Noóibo keén gorá foribó? Maiyafua íbattún iddot falon gorá foribó. Yar baade zaiyóre abar uggúa añára ki goór hoóide bái, íbar nam ki goór, ki goór? Sairiyó, ki goór, ki goór? Mok goór uggúa diya foribó. Mok goór íbattún neká goríyore íbattún ratiya bou íbar fuañti, maiyafuar fuañti tákiyore zeén zeén gorá fore, eén eén gorá foribó. Thík né bethík? Cúdu tákile noóibo. Zeén zeén gorá fore, eén eén gorá foribó. Yar baade onor maiyafua zibá asé, íbattún abar iddot falon gorá foribó. Abar iddot falon gorónor baade abar saádde óile agor zamai neká gorí fuañti táki fare. Thík né bethík? Direct né náki indirect? Amar deka, hé? Zamai direct laf faiyé náki guri gari laf faiyé de? Guri, direct laf faiyé, indirect laf faiyé de, mazkáne wasita ói giyé goi. Mok goór uggúa ai giyé goi. Abar duibar iddot falon gorá foijjé, thík né bethík? Direct laf faiyé né náki indirect laf faiyé de bái? Indirect laf faiyé de. E hotálla bóli kiyólla hoi faro né? Bou zibá asé bái, nizor fuañti zamai baade zamair zaga maze arekzonor rakónor harone zettót maze talak diya zai, e somot maze onor durot maze bouwore koma gorí dile solbe na. Bouwe zodi bála bála ham goríleyo koma hobe na. Keén gorá fore? Notun bábe abar neká gorí zibon gorá fore. Thík né bethík? Allaye yó formadde, zettót maze tuñí cirik goríba, cirik gorónor baade tuñí Allar hañsé aiyóre góre sai, ya Rob bóli hoi hoi, sógor faní zari zari koma saile solbe na. Keén gorá foribó? Tuáñttún notun bábe iman ana foribó. Keén gorí ana foribó? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kalima córif fori keén gorá foribó? Iman ana foribó. Ei hísabe tóile cirik gunar maze touba háre né bái? Sairiyó, háre né? Keén gorá fore? Notun bábe iman dorkar. Buzá giyé tóile guná hó kisim hoilam? Touba goríballa buzá fore de. Guná hó kisim hoilam? Tin kisim. Ek nombor or maze sogira guná, dui nombor or maze kobira guná, tin nombor or maze cirik guná. Sogira guná touba lage né? Sairiyó, lage né? No lage. Kiyór dara Allah koma gorí de bái? Bála hamor dara koma gorí, macállah, buzái faijjí malla. Kobira gunar maze touba lage de né náki lazem de bái? Lazem. Hámaha hámaha touba dorkar. Cirik gunar maze touba háre de né náki notun bábe iman? Notun bábe iman ana fore. Musolmanor jamaat ól, ei hísabe tóile toubar somporko hon gunar loi? Macállah, buzíra. Toubar taalluk, relation hon gunar loi bái? Kobira gunar loi. Ebar buzíballa cesta goríba. Kobira guná ziín asé, iín abar dui kisim, ó bái, hó kisim? Hó kisim? Kobira gunattún touba goríba. Kobira guná óilde dui kisim. Ek nombor or maze Allar hók dóngco goríle kobira guná. Dui nombor or maze bondar hók dóngco goríle kobira guná. Hó kisim óiye bái? Dui kisim. Allar hók zodi dóngco goródde óile, tuáñlla touba, toubai nosuha óibolla, somosto gunálla koma gorí dibolla tinnán corto bái, hoán corto? Tinnán corto. Ek nombor or maze guná ziyán goríla, yíannan ekrar goríba. Ki goríba? Ó Allah, nomaz no forí, ó Allah, añí ruza no rakí, ó Allah, añí suri goijjí, en hoi hoi ki goríba? Gunágan ekrar goríba. Dui nombor or maze goijjó de gunáganor maze corminda óiba. Thík né bethík? Hóde huzur, ín añárar kiyólla hoór de, touba no goijjum de noó. Koborot zaile hot faiba, thík né bethík? Koborot zaile, guná loiyóre koborot zaile, hosto óibo náki beci hosto óibo? Sinta kore dekó na, kobore ki zaiba na, zei kobore Allah sára bondhu keho tákbe na. Sinta kore dekó na, kobore ki zaiba na, obocecor thikana cúdu matir bisana. Ere hosto óibo náki beci hosto óibo? Beci hosto óibo, tolla toubar dorkar. Hon saiteli, Allar hók dóngco goijjé de óile kobira guná koma óibolla hoán corto bái? Ek nomborot ki hoilam? Ebile gunágan ekrar goron. Nomaz no forile, "Ó Allah," hoiba de, "añí nomaz no fori." Ruza no rakile, "Ó Allah," hoiba de, "añí ruza no raki." Thík na? Dui nombor or maze kobira guná ziyán gorilam, gunágan or maze corminda óiba. "Ó Allah, nomaz no fori de beci corom lage," en hoiyóre corminda óiba. Tin nombor or maze samne zibon or maze ar no goriba de yián Allar hañse fakka fakka wada goriba. Hoóni? Hoóni? Kinnan hon saádir zon. Ek nombor ki hoilam? Gunágan ekrar goron. Dui nombor or maze gunáganor uore corminda on. Tin nombor or maze samne zibonot no goriba de yián fakka erada goron. Thík né bethík? Hoóni tinnan? Zodi bondar hók dóngco gori táikko de óile, toubaye nosuha óibolla buli óre sairgán corto bái. Amatika, hoón corto? Sairgán. Ek nombor or maze hoilam de gunágan ekrar goriba. Dui nombor or maze gunáganor uore corminda óiba. Tin nombor or maze samne zibonot no goriba de yián fakka wada goriba. Sair nombor or maze ze bondar hók dóngco gorile yián fura gori diba. Hoóni? Sairgán. Agor tinnan yakkán, yakkán yián honnán, notunnán honnán? Ze bondar hók dóngco goijjó, ín ín adai gorí di félaiba, thík né? Engori zodi touba gorí faijjó de óile, Allar nobiye formadde, "التائب من الذنب كمن لا ذنب له." Gunáttun touba goróinna zetará asé bóle, tará ói maincór moto ói zai, ze maincóttun honó doronor guná nai. Subhánallah, hon na bái? Honó guná nai. Endilla gorí de bóle Allah. Keéngorí touba goillé? Allar hók dóngco goillé tinnan corto falon goríba toubar somot. Bondar hók dóngco goríle e tinnan loi arekkán milaiba. Mani bondar hókkan fura gorí diba. Ehón uggwá mone mone sual onorattún. Hóde huzur, ki huzur? Bondar hók to dóngco gorí félaiye, íba to Bormat hoçé giyói, mori giyói, bañci giyói, India giyói naki Malaysia giyói, hon hobo? Añí keéngorí diyum, toubar agottú di félto hoódde? Noó, di félai faribá. Córiyote hoódde, córiyot eto kothin noó. Córiyot asan. Keéngorí ba? Keéngorí ba? Hoódde bonda íbar namor maze Allar rastat sódka gorí diba, Allah tuáñr touba kobul gorí loibo. Subhánallah, hon na bái? Allah sailé fare naki no fare? Engori zodi touba goríle, Allar nobiye keén hoódde? Tuñí ói maincór moto óiba, ze maincóttun honó doronor guná nai. Subhánallah, hon na bái? Allahu Akbar. Hóde huzur, engori touba goríle laf ki? Guná to maf óibo. Laf ki? Samner zibonor maze guná hotáttun basiyóre Allar hókum nobir torika onuzayi soli faille, mane, engori koborot zai faille ki laf óibo de? Yián hore hoiyum. Ebar hon zaito óile, duniyar zibonor maze nizore nize jahannamottun basai rakónor uggwá fat hoilam de ki? No mate ká? Uggwá fat hoilam de zibon ziyán giyé goi, zetarattun 50 bosór giyé, ba 60 bosór giyé, ba 30 bosór giyé, ba 20 bosór giyé, giyé de zibon ziyán giyé goi, yián maze za kessú Allar naformani gorílam, ínottun touba gorí felam, ínottun ki gorí felam bóla? Touba gorí felam. Touba goitté keén keén de guná haram ói, guná hó kisim, mane hon gunar maze touba gora foribo, hon gunar touba gora no foribo, hon gunar touba no háre buzái di. Cirik goríle kiyólla touba no háre? Notun bábe iman ana foribo, sual gora foribo naki no foribo? Allahu Akbar. Allah formadde, "ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا." Cirik zodi goijjó de óile, tui dalale baidot foicco goi, hoçé foicco goi? Dalale baidot. Onorattún uggwá mone mone sual. Hóde huzur, no buzilam, dalale baid kake bola hoy? Dalale baid hare hoy no buzi. En hoikko sual no mone mone. Dalale baidot foóñso goi hóde cirik goríle yián. Mesal dile buziban dalale baid tore. Dalalun mani óilde gumrahi. Dalalun mani ki bole? Gumrahi. Gumrahi mani rasta hárai felon, thík na? Baidun mani óilde dure. Tóile beci Islam dormottún manúic íba beci dure zai foóñse goi hóde. Ene mesal dile buziban, hoddúr dure zai sóna. Bormattún Debinna bazar, na, giya hoidde añárar mazor hárittún, Saf Bazar, Chatkinafara, Renumasa, Garotobil, Debeltoli, Borodaijja, ínottún onor Nasadong bazar, Debinna bazar, Kemmong bazar, onor ki hoó de Tumburu bazar, ei bazar ínor maze badam loi loi maincé bebsa goitte aitto naki no aitto? Dor gorí kene matilam? Aitto na? Allahu Akbar. Chatkinnafarattún bóle duwa manúic, ó bái, howa manúic? Duwa manúice Naisadong bazaror maze bóle, ó bái, bebsa gorí. Ekzone ekbar ekbar badam loiyóre bóle, ó bái, dhala gorer gái. Cakkinna mara ar uzu uzu fozin tu sara asé de bái, ere ki ostor bóle hoó? Hé bóle, óra giyé niki? Borosor, borosor, 8 kelasor, thík na? 8 kelasor maze uiththé de somot notun notun danda aiyé de, ó bái, danda aiyé mottor notun notun. Onor ki hoó de, gai goru añçile uddá rasta ói zagói naki no zagói bái? Gai goru añçile uddá rasta ói no zagói? Dunú zon bóli gobi gobi ore aiyé, aiyé de somot maze bóle agor guaye foror guare, foror guaye oiya. En en goitte goitte bóle atikka fisor guaye, ó bái, rasta hárai bóle. Rasta háraiyóre bóle ekzon goillé óide Saf Bazaror dhalat, ar ekzon goillé óide bóle, ó bái, Faingor dhalat. Mate ka? Rasta hárai bóle ekzon hoçé goillé? Faingor no foijja de, dekken ami foijja no dito, hona bái así. Duwá uggwá manúic asé, cúdu unoré buzai no faijjé. Keén hon? Ekzon hoçé goillé hon, dalale boi buzai di, Kuran Córif buzai di, gom mari de no. Keén hon? Ekzon hoçé goillé Saf Bazaror dhalat. Ar ekzon goillé óide Faingor dhalat. Faingor dhalar gua, agor gua Saf Bazaror dhalar gua, foror gua, fisor gua. Faingor dhalar gua bóle hoddúr zaiba de, Silban asé de eddúr zaiyóre bóle fissá firi saá de, fisor gua nai ó bái. Gua hoçé giyé? Hoó de ibá to fissá zai giyé, malla. Murar maze uggwá manúic añí zaile ar uggwá ye dak mari tuar naki udi tua. Inke Bormar hotá bekkún fara félaiya. Ki di tua? Udi tua. Faingor dhalar gua, etún maze bóle udiya cúru gorílo, udi diyóre hare tuar de, fuañijja tuar de. Faingor dhalattún uder dóile Saf Bazaror dhalar maze foóñsibo na bái? Ibá ye rasta hárai félaiye né naki no hára? Rasta háraiyóre ibá ye udile uibár hañsé foóñsibo né? Keno? Rasta háraiyóre hañsé asé de né naki dure giyói de, bái, dure giyói de. Allah ye formadde, ze maincé bóle cirik guná goré, zibá Allar sáte cirik gorí, Allah formadde manúic ibá din Islamottún eddúr dure zai zai, zeddúr dure zaile alem ulamaye maikor maiddome din Islamor dhak marile udile, moktobor maiddome din Islamor udile, madrasar maiddome, tabligor maiddome din Islamor uder dóile cirik goróinna zuba asé, ibár han foijjonto din Islamor u no foóñse. Kiyólla hoi faróne, manúic ibá hedayotottún beci dure giyói de Allah. Etolla Allah formadde, "ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا." Ibá rasta háraite háraite en dure giyói de, udile de ibá firi no aibo, thík na? Etolla notun bábe ki gora foribo? Iman ana foribo. Hon saite óile nizore nize jahannamottún basanor ek nombor bák ki hoilam? Guzori giyói de zibonor maze za kessú guná goijje, ín inore ki gorí felon? Touba goríyore foriskar gorí felon. Dui nombor maze, samner zibonor maze za kessú guná hata gorílam, ín samner zibonor maze bekkín sári diyore Allar hukum nobir torika onuzayi solon. Allar hukum nobir torika onuzayi solon. Musolmanor jamaat ol, Allar hukum nobir torika onuzayi solonor maze zaiyore beca beci amol okkol asé, añí onorare ekkán amol dahái dim. Aziya sáhebe dawot hotá yián hoito hoito yián hoi diya, yián asé de hotá yián. Ken? Zedún amol asé, ere bútottún ekkán amol en asé de, ze amollan goródde óile Islam dormor fañs rukunor suwab fa za. En ekkán amol, ze amollan goríle Islam dormor ho rukunor suwab fa za bóle? Fañs rukun. Islamor rukun hoán? Fañssán hoán? Fañssán. Hon saitele ek nombor ki ó bái? Dóro dóro. Dui nombor ki ó bái? Nomaz. Tin nombor ki? Hodún elom zikir hoito saá diya. Tobli goriba, azar gori diba. Ene? Tin nombor ki ó bái? Ruza. Sair nombor or maze ki hoó na? Musolmanor jamaat ol, sair nombor or maze zakat. Fañs nombor or maze hoj. Hoó? Fañssán. Fañs rukun ek sáte goron nan onolla sombob ne impossible? Sombob na sombob? Sombob na osombob? Possible na impossible? Mumkin na namumkin? Allahu Akbar. Óinno fare honodin. Bekkúne hukumoti gorí fare niki? Hójo goríba, zakat diba, ruza yó rakíba, nomaz yó foriba, ruza yó rakíba, kolima. Bekkúne hukumoti fariba na? Musolmanor jamaat ól, onorare aijja en ekkán amol dahái diyum. Ze amollán goríle Islam dormor fañsó rukunor suwab eksáte faa zai. Yíannan cíkibálla hattú hattú nar zai zai. Allah añáráre kobul gorí louk, amin. Há. Musolmanor jamaat ól, cúdu fañs rukunor suwab faiba de no, sáte sáte zedin Allar naformani asé, bekkúnottún basi fariba. Óiye na? Islamor fañs rukunor suwab zodi faa za de óile, zedin Allar naformani asé, ínottún zodi basi fara de óile, amol yián toi dóra no foribo na? Allahu Akbar. Musolmanor jamaat ól, e amollán onorare ekká cíkai dibálla saiddi. Ó Ruáingga báiyain, amol yiánor nam óilde nomaz. Amol yiánor nam ki? Nomaz. Nomaz hoó de amollán tuñí adai goijjó de. Musolmanor jamaat ól, Islam dormor fañs rukunor suwab faiba. Sáte sáte zeto Allar naformani asé, bekkúnottún Allar hókume tuñí basi tái fariba. Nomaz yián tuáñre basai rakíbo. Subhanallah. Subhanallah. Allahu Akbar. Nomaz hoó de yián hoto boro ebadot. Onorare gal maridde no, direct Buhári Muslimor hádis. Allar nobir sahabi Hozrot Ibne Masud rodiyallahu taala anhu, boro sahabi no naki cóño sahabi? Dóñr gorí mato na. Hozrot Ibne Masud rodiyallahu taala anhu bout boro sahabi, hottor sahabi hoi faro ni, Bodoror moidanor maze Allar nobi sahabi ókkol loi zuddo goitto giyé de hozon sahabi? Sairó. Hozon, hozon? 313 zon. Kafer hozon accíl hoi faro ni? Prai 1000, ful 1000 no, 1000ottún kessú hom accíl. Zuddo goronor baade musolman ókkole kafer ókkol hozon jahannamot foóñsai dile bái. Inkin no, Islamor itihas cíki raká no na? 70 zon bái, hozon? 70 zon, 70. Mane hozon? 70 zon kafer ókkolore sahaba keram ókkole zuddo goríyore jahannamot foóñsai dile, yani kotol goijjé. Aró hozon dóri felailo bái? Hozon dóri felail? 70 zon. Aró 70 zon dóri felailo. Dóri felaonor baade Allar nobi bóle, sahaba keram ókkolore hoó de, sahaba keram ól, moidanor maze hono kiya atikka hono zinda táiye né, ekka saif gorí sógoi. Atikka suzuk faile tuáñrare mari dibo buli hoiyóre, zettót maze saif goríbolla fathailo, saif goríbolla giyé de somot maze bóle bái Abu Jahal laanatullahi alaih, ítar uore Allar laanot, íte bóle aijjó no more bái. Ki no more? No more. Aijjó foijjonto foran no zai. Etún maze bóle Allar nobire sahaba keram ókkole aiyóre hoó de, ya Rasulullah, añárar Islamor ziba boro ducmon asé, íba to aijjó foijjonto no more, íbare mari felaiyum né naki onor hañsé loi aiccúm? Aijjó foijjonto foran asé. En zettót maze hoilo Allar nobiye hoó de, Abu Jahal hoó de, íbare maribálla buli ene permission dewa zabe na. Añáttun ekkán hotá fusár goron dorkar. Yián ki hoi faro né musolmanor jamaat? Allar nobiye hoó de, sahaba keram ól, Abu Jahal hoó de íba fura fitibir maze, fura worldor maze ek nomboror kibir goróinna, ek nomboror fohor goróinna, thík né bethík? Abu Jahal fura duniyar maze, duniyat manúic giyé goi, ehón asé, sámne aibar bútottún ek nombor fohor goróinna óilde hon? Abu Jahal laanatullahi alaih, Allar laanot íbar uore, Abu Jahal ek nombor fohor goróinna. E Abu Jahalore maribálla buli zene en sahaba di no faijjum, En uggwá sáhaba dorkar, ze sáhabi uggwáttun dilor bútore bindu foriman kibir nai. Subhanallah, hon na bái? Fura duniyair maze ek nombor kibir goróinna, fohór goróinna, tukobburi goróinna, ítare maribálla en uggwá sáhabir dorkar, ze sáhabi uggwáttun zorra foriman, zorra buzó né? Beinna fozor ma bel uçíle ar to indu fóñçattu hodún foór dahá no za, eçé hodún ure de no dekó, inore zorra hoó. E zorra foriman uddá kibir nai de, endilla uggwá sáhabir maiddome e Abu Jahil le ítare ki gorá foribó? Duniyaittún kotol gorá foribó. Mani jahannamot foóñsai diya foribó. En hoibar sáte sáte Hozrot Ibne Masud rodiyallahu taala anhu tiyai hoódde, "Ya Rosulallah, añáttun dilor bútore bindu foriman, onor zorra foriman kibir nai, one saile añár maiddome ibare kotol gorai fariba." Subhanallah, gorá zaiyóre hoiyó na, ere hoile somosya asé. Allahu Akbar. Allar nobiye bole dhakiyóre hoódde, "Ibne Masud, thík asé, thík asé. Tuáñttun dilor maze bindu foriman, zorra foriman kibir nai de yián yar age yó proman asé, document asé. Lailatul Jinor maze, añí jinor elakar maze waz goitté zaidde somot maze en uggwá sáhabi nizaito sailam, ze sáhabittun dilor maze ekebare kibir nai, tuáilam de somot. One Ibne Masud nane añár fúañti Lailatul Jinot gila." Iba eri tuñí, osubida nai, zao tóile. Zaiyóre bole Abu Jahilla, itar muúntu zaiyóre, tore ham goitte aiccí de. Eñ, yar dawat dile, thík asé, tor fezor maze asé de yián, ekka buta mikká, dam hom mikká, suri yián, ei hísabe añár fezot asé de yián beci unnoto manor, mane, yián loiya, yián loiyóre hát ne, kiyólla hoi faron né? Hoóde Mokkar neta keta, Mokkar captain, leader, activist, duniyaittún furaibar somot ze kiris bebohar goijjil beci dami kiris, en hoikká nam táke mone dekó na. Mori zargói de kibir goille de, thík né bethík? Boro kibir goróinna na, kibir, kibir goróinna? Bout boro kibir goróinna, Allahu Akbar. Yar bade abar hoór, óre gola bái haçibi, thík asé, boñçu ekka lamba gorí rakís, boñçu ki rakís? Lamba gorí rakís, zate boñçu lamba rakíle manúic ókkol otto fan, en, ó mari, ibá no niya, Mokkar neta en hoi sini fare fan, ekkán nam baki táke fan, thík né? Ekka kibir goróinna naki beci kibir goróinna? Allahu Akbar, zeén gorí hoi, eén gorí goijjé, gilgói. Ei hísabe Ibne Masud rodiyallahu taala anhu ekka dami né naki beci dami sáhabi? Ei báiye hoódde, "سألت عن النبي صلى الله عليه وسلم." Añí hoódde nobir dorbaror maze zaiyóre sual gorílam de, "أي الأعمال أفضل يا رسول الله؟" Amol ólor bútottun hon amollan beci behétor, beci afdol, fozilot wala? En zettót maze hoilam, Allar nobiye dahái der ó bái. Hozrot Ibne Masud rodiyallahu taala anhuye amol bekkín amol de zane, ruza rakónnan amol de zane, endilla zakat donnan amol de zane, namaz foronnan amol de zane, kintu hon amollan beci fozilot wala no zane de. Thík né bethík? Azu háiyattún farai de, mone no asé, háiyattún asé. Daiya sidiya azu háiyattún farai de tará. Bezzon niki? Kintu azu háiyattún Bormattú aibar somot maze farai de tará attún da. Añí no farai, añí farai de gila nai ya ere. Somor bosór, no matar bosór. Azu háiyattún farai de somot maze uggwá maincóre bóle bái, uggwá gerami bái, hestani bái, zai bái. Onore ek kussa tiya muntun dilam. Ek kussa tiya maze Bangladecor zeto aitemor tiya asé, bekkín asé. Bekkín asé ki ki? Ek nombor maze tikka, yar bade onor 2 tikka, yar bade 5 tikka, 10 tikka, 20 tikka, 50 tikka, 100 tikka, 200 tikka, 500 tikka, házari. Ar asé né? Ar asé né Bangladecor tiya? Ín bade aitem ar asé né? Fottek aitemor tiya loiyóre onor endilla uggwá Ruáingga bái, íbar muúntun zaiyóre kussa uwá lagai diye, ó Ruáingga bái, onolla buli añárattún foran, añí onore uggwá option dilam, ektiyar dilam, ere bútottún ekkán tiya loi faribá, diyan loi faribá. Thík né bethík? Ekkán né diyan? Ekkán né diyan? Ekkán loi faribi de. Ziyán lobi logói, tolla option asé, ikhtiyar asé. Azari loile logói, onor 500 ti loile logói, 200 ti loile logói, 1 thikka loile logói, 2 thikka loile logói. Ziyán lobi yían tor diyan loi no faribi. Mane hoiyé de, gerami bái bái hoiyé de. Ebar Arkani bái Rohingya bái, zodi ki óiye de óile, salak óiye de óile, eddurar maze ibá 500 thikka yó no sine, azari yó no sine, 2 thikka honnán no sine, Bangladecor thiañ hoddin ekebare no sine de óile, eddurar maze lodde óile loiye de yían zodi 5 thikka fori zagói, ekka guná roibo na naki beci guná roibo? No mato ba, no mato ba, ekka guná roibo na naki beci guná roibo? Zodi mental óiye de óile, eddurar maze loi felaibo, ar zodi thík óiye de óile, manúic sót taasira no óiye de óile keén goribo bái? Añí bóle kussattún hono ekkán loi farim de, beggín loi no farim. Ei saippa thiañ sine de uggware dhakiyóre hoó de bái, añáre eçé bútottún ekka gorí gorí kussa thiañ bútottún onor azari honnán ekka gorí dahái de zana, zate loiyum de yían ekka azari bonibálla lafoman óibolla. En hoiyé, en hoiyé mottor ezzone hoó de, hanaiya, keén gorór de uçá, hoó de keén gorór de, añí Bormaiya, añí no zani de, en zettót hoiló, ibá yó hoó de lal mikká, catta mikká, dhoóñr de hoó de 10000. One ki? 000 asé de yían lozana. En hoiyé mottor bái azari gán loiye guná roiye ne laf óiye? Hozroti Ibne Masud radiyallahu taala anhu, ibá zeén niki thikka yó thiañ, 2 thikka yó thiañ, thiañ, thík asé. Honnán dami, honnán bedami, honnánor pawar beci, honnánor pawar hom, no zanonor harone fusar goijjíl. Endilla Allar nobir dorbarot zaiyóre hoó de, ya Rosulallah, ruza rakónnan amol de zani, zakat dónnan amol de zani, telawote Kuran gorónnan amol de zani, tahajjud forónnan amol de zani, beggín zani, kintu eçé bútore honnán azari no sini de ekka dahái diba na hoó sai. Allar loi subhanallah hoi no faron na? Taajjub hotá óile subhanallah hoile laf nai guná re. Subhanallah mane ki hoi faro na? Sabbahtu subhanaka. Ya Allah, tuáñr pakizogi boyan goillám, hoó de Allah kúci óibo na naraz óibo? Kúci óibo na naraz óibo? To subhanallah hoile agori takon na. Allahu Akbar. Hozroti Ibne Masud radiyallahu taala anhu Allar nobir dorbarot zaiyóre zettót maze fusar goríl, ayyul a'mali afdalu? Amol ólor bútottún hon amollan beci fodilot wala? En zettót maze hoiló, Allar nobiye hoó de, ó Ibne Masud, as-salatu ala waqtiha. Wokto mozin nomaz forannan ek nomboror fozilot wala amol. Ei saippa amol ólor bútottún azari honnán óibo? Azari honnán? Nomaz, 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 thík né bethík? Ei saippa cúdu ki nomaz naki wokto mozin? Wokto mozin. Zuhuror nomaz asoror somot forile fozilot wala óibo né naki fozilot hom óibo bái? Fozilot hom óibo. E hotálla bóli, wokto mozin nomaz forannan fozilot wala, beci fozilot asé. Ó ma hala ól, onoralla zendilla, añáralla endilla, onorar uore zen niki nomaz foroz, endilla añárar uore foroz. Kintu onoralla maze maze cuti asé deri, añáralla cuti nai. Thík asé? Ma hala ókkol maze maze ki no fa? Cuti no fa, mace ekbar gorí. Mane, tui no foro nomaz. E, nomaz foribo na? E, e, nomaz fori no fari. Há, hoto. Kiyá nomaz kiyá fori no? Hotá kuli kuli wá foribo niki? Nakottú mane ki dud? Há, hoto. Accá, maiyafuain to macor maze hobar óibo no, aijja 10 20 bar óibo Allah. Zeto bar hoito faribo, nomaz hoda, nomaz fori no fari, en hobo bole, ere hobo ni. Allahu Akbar. Há, kiyá zai ere tui nomaz fori no fari, hoto sai maijja, saibo niki? No saibo din iba hoi faribo. Etolla iba ehón añí nomaz fori no fari, hoi faribo, to ar no faribo, Allah ere. Ebe la sare no fari, hoto fuai, hoto muti diye de, en ho. Kene de muti diye, dui ere foribi diri. Thík né bethík? Musolmanor jamaat, nomaz ek nombor or amol né naki ek nombor fozilot wala naki dui nombor fozilot wala? Ebar onorattún uggwá mone mone sual, huzur no buzilam, nomaz ek nombor fozilot wala keno? En zodi hoó de, tare ki juwab diba? Añára hoiyum de nomaz Ek nomboror fozilot wala amol, ek nombor afdol amol kiyólla hoi faro ni? Namazor bútore Islamor fañs rukunor suwab fa za de tolla. Thík né bethík? Hái, ruzar maze Islamor fañs rukunor suwab asé né? Nai. Hoçé asé de? Namazot asé de. Ehón onottún uggwá mone mone sual, ó huzur, namazor maze Islamor fañs rukunor kibábe suwab fa za? En hoiyóre zodi sual gore de óile, tare juwab diba de hondilla hoi faro né? Ek nomboror maze fañs rukunottún ek nomboror gán ki nam? Kolima. Ki nam? Kolima. Kolima hoó de ibá namazor maze asé né nai? Asé né? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Asé né naki nai? Ore, attahiyator maze boiyé de somot, mazor gán no, cécor ibá. Cécor zibá asé, ibár maze eddur foronnan, عبده ورسوله, eddur foronnan onolla buli wajib. Eddur foronnan ki? Wajib. Etukkun boi tákonnan foros. Etukkun boi tákonnan ki? Ín mone raikó gori. Ahéri boithokor maze eddur foronnan ki hoilam? Wajib. Etún boi tákonnan ki óibo? Foros. Tar mani tóile kolimaye cahadot zodi ahéri boithokot namazot no fore de óile, namazor maze sus ói de diya foribo. Ar noóile namaz abar tuáñttún fori donnan wajib. Thík né bethík? Tar mani tóile namazor maze kolimaye cahadot hámaha fora foribo, thík né? Hon zai tóile, ze maincé namaz foribo, namaz foredde manúic íbaye namazor maze kolimaye cahadotor suwab faibo né naki no faibo? Yián Islam dormor fañs rukunottún ho nombor rukun? Ho nombor rukun? Ek nombor rukun failam tóile. Dui nomboror maze namaz hoó de yiánor maze namazor suwab fa za ni? En hoó de óile manúiccúare kuf hoibo né naki bekuf hoibo? Namaz eka. Namazor maze namazor suwab fa za ni, usar gora foribo naki? Namaz eka. Naki namazor maze nize namaz, thík né? Allahu Akbar. Góror maze mela goijjé buli ki bola bái? Mela, mela, mela. Dhoóñr báiyor maze mela gorílo, cóñço báiyor hoó de bái, añárar maze agami sóptar maze cómbare mela gora zar, onore daitto diya gelo, maikkún bára goríba de tuñí, maikkún bole, cóñço báiyor hoó de. Maikkún tuñí bára goríbi, ek góror bútore zuda za bái, ek góror bútore ki? Zuda. Maikkún tuñí bára goríba. Yar baade zaiyóre zedún mehman dhaka foribo, beggún tuñí dhakiba. Goru uwá tuñí kiniba, yar baade bosti dhakiba de tuñí. Zedún ham asé beggún tuñí goríba. Edún beggún ite bole ode ode zen zen hoi beggún gorí giyé goi. Maik aiyóre foóñse gái, bosti aiyóre foóñse gái, yar baade onor goru zorai felailo. Mehman dhaikké dun beggún aigilo, beggúnore hána fina hábanor baade bole asóror cómoi yad di. Dhoóñr báiyor hoó de bole, tuáñr mela háitam no, añáre no dhakós. Tuáñr mela háitam no, kiyá hoó de? No kiyá hoó de, añáre no dhakós tui. En hoó de óile tui kuf óibo né naki bekuf óibo? Mela uddá itar. Mela uddá har? Itar mela itar óibo, ar itar no dhaka óile íba kuf né bekuf? Gom né mental? Mental no né de? Mela bekkúne ite goijjé de. Abar itare dhaka foribo naki? Uçá, fol kolor de né, dhila sira, tañs sira, sot thar mala uçá. En goijjé. Mela uddá tor uçá, tore de mela dhaka foribo, bekkún tui goijjé de, tui, ba, ar uddá bad tui diyé de. Thík né? Buzá gela foribo naki? Namaz hoó de yián namaz, namazor maze namazor suwab asé né, fusár gora foribo naki? Keno, keno? Namaz hoó de yián namaz de tolla. Buzá giyé de Islamor dui nombor rukunor suwab namazot fa za. Óni? Óni? Yián tin nomborot ki hoilam? Ruza. Tin nomborot ki? Ruza. Islamor fañs rukunor suwab fa za, tóile ek nombor fozilot ola amol dua. Ruzar suwab kibábe fa za? En hoiyóre zodi honokiye sual gore de óile tare ki juwab diba? Ruzar suwab kibábe fa za? Yián nan buzibálla buli agottún ruza háre hoó buza foribo. Thík né bethík? Ruza háre hoó buza no foribo? Mane ruzar suwab fa za de kene buziba? Thík né? Ruza háre hoó? Ruza hoó de tinnán jinícottún basi tákonor nam. Ín cíki raikká, ora ín cíka fore deri. Ek hotá hoi, hoi, Gótha no féle niki waz? Thík na? Añí bekkún buzái de ekkán ekkán, gótha no hoir, añí mesal di di buzái de ekkán ekkán. Hon saidé, ruza óibolla hoóin jinícottún basi tákon. الإمساك عن الأكل والشرب والجماع. Hoóin yó bái tinnán. Ek nombor maze hoónottún basi tákon. Dui nombor maze fiyonottún basi tákon. Hoón adde fiyonor maze añárar Ruáingga bacá bade bekkúnor maze forok asé, macáb. Thík na? Ruáingga bacár maze, keéngori de hoóde faní háidde, keéngori de bát háidde, duniyai no hái hoó. Kintu oinno bacár maze bekkúnor maze forok keén? Hoón na, hoón na, keén, keén, keén? Urdur maze, "मैं खाना खाऊंगा।" Hane bole, "मैं पानी पीऊंगा।" Thík na bethík? Ingrazir maze ki hoó? Hánare ki hoó? Ekkán asé, há? Food. Há, abar fiyonore drink. Ói na, ói na, ki hoó? Há? Accá, hoónor dhoilla, fiyonor dhoilla. Drink hoilé fiyon, thík na? Drink uggwá no goré, eçé yó forok. Abar Arabir maze bát háiyum, آكل الطعام, añí hána háiyum. Faní háiyum hoilé أشرب الماء, añí faní ki goijjum? Ki bec kom asé. Onor Bormisor maze ki asé? Bec kom asé, thík na? Kintu añárar bacár maze Banglat to bec kom asé hoidde. Keén? আমি খানা খাবো, bát háiyum hoilé. Faní háiyum hoódde óile faní háiyum no hoóre, keén hoibo? আমি পানি পান করবো। Thík na bethík? Bec kom asé, añárar Ruáingga bacár maze faní háibo bóle, bát ó háibo bóle. Allahu Akbar, ruzar tarikor maze hána hoónottún basi tákon. Dui nombor maze ki hoilam? والشرب, fiyonottún basi tákon. Thík na? Tin nombor maze والجماع, tar mani bou loi milmilap gorónottún basi tákon, cáhwat rani gorónottún basi tákon. Yián ziyánor maiddóm ók goi, musolmanor jamaat ól, bouwor maiddóm ók, endilla ze hono maiddóme, hátor maiddóm ók, ze hono maiddóme ruza táki bade cáhwat rani gora zabe na, monor cahida furon gora zabe na. Thík na bethík? Mane, tinnán hoón saidé, házir zon ruza hára hoi, tinnán jinícottún basi tákon. Ek nombor ki hoilam? Hoónottún basi tákon. Dui nombor ki hoilam? Fiyonottún basi tákon. Tin nombor ki hoilam? Monor cahida furon gorónottún basi tákon. Thík na? Hoó ni? Tinnán. Tinnán jinícottún basi táki dóile tare ruza hoó zai. Onorattún mone mone uggwá hon sual, huzur ki sual, question, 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 kicán bóle, question uggwá aiccé, hoóde ki aiccé de, hoóde one to hoilan, hoónottún basi táile, fiyonottún basi táki dóile, milmilap gorónottún basi táki dóile, tare ruza hoó zai bóle hoilan, tar mani tóile gibot, naraye tokbir di gibot gorí faribo. Mone mone sual gorédde. Kiyá? Hoónottún basi táikki, fiyonottún basi táikki, monor cahida furon gorónottún basi táikki, ere gibotottún basi tákar hotá nái. Thík na bethík? Mone mone sual no aiyé? Tar mani tóile ruza maze gibot dóro gorí faribo. Mone mone sual gorédde, noó, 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 noó. Hono kiyá zodi fuañitta hána háiyore, hánottún basi táikke, fura din bór fiyonottún basi táikke, monor cahida furon gorónottún basi táikke, yar baade gibot goijjé de óile ruza ói zaiboi, kintu ruzar pawar homi zaiboi. Ruza ói zaiboi, ruzar ki zaiboi? Pawar homi zaiboi. Gibot goríle, keéngori gom mesal di añí onorare. Musolmanor jamaat ól, onottún ekkán azari asé, ki zari? Sairi uwa ki asé? Azari. Azari ekkán asé. Azari gán one ze fot maze loila. Azari ziyan asé, iyanor kuna gán fura, ki gán fura? No mate ká? Azarir kuna fura. Kuna fura azari loi sair muwa bazarot zaiyóre duanot dile loibo né? Loibo né? Hára óile hono boitta loito sa, fura óile lono bái. Loibo né? Loibo né? No loibo. Allahu Akbar, aiyót to hotá. Tuáñttún azari asé né? Sairibo. Kuna fura azari yián, onekke no loileyo, kintu azari asé né? Asé. Hono kiya no lodde óile, maik loi loiyóre fára tiya, fára tiya hoódde ibáye loibo né naki no loibo? Loibo né naki no loibo? Duainna ye no lodde óile, fára tiya biyariye loibo, tuáñttún azari yián besa zaibo. Besa zaibo de asá ful 1000 dibo naki 500? 500 dibo, 500. Ó bái, honottún bazi táila, fiyonottún bazi táila, mol milmilap, monor cahida goronottún bazi táila, maskane maskane gibot goríla, gibot goijjó mani azarir kuna furi felaila, Azarir kúna zettó maze furi giyé goi, ful ruzar sóab no faiba, ruzar sóab ful no faiba, kessú hom zai. Allah hoibo de tor ruzar kúna furi giyé goi, ful sóab no faibi. Thík né bethík? Hon sai tóile ruza hoón jinis ottún basi tákanor nam. Hon, fiyon, monor cahida furon gorónottún basi tákon, tinnán jinis ottún basi tákon, tar nam ki? Ruza. Ebar aiyón nomazor maze ruza asé né, hon sai tóile. Nomazor maze hon nan jaiz asé né bái? Nomaz eka asé né? Hái fare né, hái fare né, hái fare né? Allahu Akbar. En goiyóre hái faribo né bái? Faribo né, no faribo? Faribo. Faribo hoiddé. Hone fare de? Lendaiya, sinnagu, fettoiya, ite fare de eri. Añára fari né? Nomaz eka. Zibare córiyote suñi iba faribo né? No faribo. Ó lendaiya fare de, lendaiya ite keén gore, ite fare de, no fare de, kiyá asé? Accá, ene goille, mor, tomar goille. Allahu Akbar. Iyan sóo niyot bañdí diya. Ita tiya ze mal ukkán asé. Alim, alim to edu din bor. Yai ti mosjid, ene noi to. Aicce de kiyólla fare na? Dini din mottí ibá maijjé de. Engori mane mane ekká kela gori félai dibo. Muk no dui zale mottí mari mari félai tolla muk duiye. Te ere Allahu Akbar hoi diti goille, ehón no sute goille de no. Hatar te. Allahu Akbar. En hoi mottí ze fottí ana lare gadar gori maijjé de ha. Hone? Lende eite, ene imam sáb. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar guma ji gordon gori. Ar-Rahmanir Rahim. Ene hoibo tar guma ji. Ite gordon gordon hát de, nomaz óibo na? Ar onora háile óibo na? Zare córiyote suñiye. Buza giyé tóile onor ki hoó de, nomazor maze hon nan jaiz asé de naki nai de bái? Nai. Ek nombor bái tóile ruzattún. Ene? Dui nombor maze, nomazor maze beci fanir tirac laiggé buli hoiyóre fani hái fare né? Sairi wa. Fare né? No fare, hoó né tóile. Diyan, ruzar diyan bagi. Tin nombor maze nomazor maze bou olla rumonilla beci fet furer buli hoiyóre nomazor maze tíyayóre rumonire dhakottún tíya goraiyóre Allahu Akbar hoinni bani. Kerat foronor baade bou olla zagori dóri assa tani kenji gori rabare di sójda zela hoó na. Óibo no bái? Monor cahida furon gorór dóile nomaz óibo né? No óibo. Tar mani tóile nomazor maze monor cahida furon goron nano jaiz nai. Thík né? Yá tóile hoó né? Sairi wa. Hoó. Tinnan. Hon nano jaiz nai, fiyon nano jaiz nai. Endilla monor cahida furon goron nano jaiz nai. Tinnan jinis no gorile tar nam ki hoilam? Tar nam ki? Ó bái, ziba ruza rakí, Romzanor maze ziba ruza rakí, yattún bare nomazor ruza aró beci kothin, thík né bethík? Romzanor maze ruza rakíle, honottún, fiyonottún, jama goronottún basi tákile fura ói. Kintu fissa firito mone hoile fissa fira zai, dán daikka firito mone hoile fira zai, hotá hoito mone hoile hoó zai, gúm zaito mone hoile gúm za zai. Kintu nomazor ziba ruza asé, háiyo no fariba, fiyo no fariba, monor cahida yó furon gori no fariba, dán daikka firi no fariba, fissa firi no fariba, hono kiyólla hotá hoi no fariba. Ei setta ruza ziba nomazor asé, ekka kothin naki beci kothin? Allahu Akbar. Banda zettót maze bole, Allahu Akbar hoiyóre niyot bani, 5 minit lagok otóba onor ki hoó de 7 minit lagok, 7 minit otóba 5 minit, zettún foijjonto banda nomazor maze bole no háiyore, no fiyore, monor cahida furon no gori, onor fissa dán daikka bam daikka no firiyore, sobor goriyore onor táikke manúic ibare bole, Allah etún foijjonto sobor goijjé de iyanor bodola maze nizor namaye amalor maze bole ruzar sowab leki di. Ruzar sowab asé naki nai? Ruzar sowab asé naki nai? Ahare, Allahu Akbar. Sair nombor ki hoilam? Hé bole, zakat. Ki? Zakat, zakat. Islamor sair nombor rukunor nam ki nam? Zakat. Sair nombor rukunor nam óilde zakat. Nomazor maze zakator sowab kibábe asé sóna? Lenda nomaz foribar na? Dor gori hon. Lenda nomaz foribar na? No fari, fari. Kengori fare? Fari. Lenda nomaz fora zai. One zettót maze, onor kiyót maze gila, murat maze gila, ga ga bañc háribolla buli gila. Hotát goríyore onor balluk uggúa aiyóre bóle onore duñra cúru goilló. Duñraite duñraite ikká baziyóre longigán tái giyé goi. Oráikka baziyóre gonzi uwá tái giyé goi. Ar mikká baziyóre sut sendal uwá tái giyé goi. Gaar maze kessú asé né ar? Kessú asé né? Kessú bade kessú nái. Hotát goríyore zodi onor kiyottún muazzin sáhebe, Sáf Bazaror muazzin sáhebe, faáror uore morkosor maze zettót azan diya cúru gorílo, tuáñr dui saillar maze fúna zar, tuñí ehón góror maze aite aite nomazor cómot soli zaibói, asóror cómot soli zaibói, etolla bóli tuáñttún zaga yiánor maze nomaz fori felon nan wajib ói zar. Ere fori fela foribo. Hór asé né? Hór asé né? Nái, keéngori foriba? Keéngori foriba? Are, córiyot hoódde en asan, córiyot kothin no ó bái. Córiyot hoódde hór nái. Hór nái de nomaz fori no farir, górot zai no farir, wokto zaibói. Ehón ki goittám? Añáre zulum goijjé, bola zabe na. Keéngori ba córiyot hoódde lenda funa nomaz fori felabi. Thík asé? Lenda foribi de asé? Hotá asé. Lenda nomaz fori felabi, lenda foribi de asé, kintu ekka boi boi ore foris. Tiyai tiyai no maris. Tiyai tiyai zodi foredde óile, rukut zadde óile, holomor gula iba loredde óile, ikka saite saite nomaz fori no faribo, thík né bethík? Córiyote keén báfe dekó na, keéngori ba? Mikká saite saite nomaz no foribo abar. Na, ere to thík asé, no asé, deri ar enten hoibo. Etolla boi ikka gorai belai, córiyot, boi boi foris. Thík na? Lenda fora zar naki no za? Zeñtte zeñtte naki hos no tákile? No tákile. Hos zodi góror maze táke de óile, lenda nomaz foron nan tuáñlla jaiz óibo na bái? Óibo na? No óibo. Tar mane tere nomaz foribálla bóli ere hór dorkar. Bandaye bóle zettót maze nomaz foribálla bóli longi kinilo, nomaz foribálla kurta kinilo, nomaz foribálla tufi kinilo, nomaz foribálla zeto jinis kinilo, bekkúnor maze kessú tiya foicá hóros óiye né naki no óiye bái? Bandaye nomaz foribálla bóli hoi za kessú tiya foicá hóros gorí, hos suwar kinilo, Allah bóle tiya hóros goijjé de inor bodolar maze bandar namai amalor maze zakator sowabor bebosta gorí di. Zakator sowab asé né naki nai? Hoó né iya, sairgán. Fañs nomboror maze musolmanor jamaat. Ki hoilam? Hoj, hoj. Hojor sowab nomazor maze asé, hotá asé. Keéngori asé? Góror maze boi táile Mokka Modina no zadde óile hoj adai goijjé buli hoó zaibo né? Hoó zaibo né? Zaibo? Zaibo? Naki Mokka Modina za foribo? Za foribo naki no foribo? Mokka Modina zaito mone hoó né? Gila né honodin Mokka Modina? Añára Rohingya ókkolor kual to fari giyé, zai no fari. Modina zaite পারলাম না, মদিনা দেখতে পারলাম না। Thík asé? Zaito mone sar né? Allahu Akbar. Mokka Modina no zaiyóre hoj ada gorai no zai. Ei hísabe tóile onottún zodi hoj adai goitto mone hoó de óile Mokka Modina za foribo. Banda zetará gorib asé, zeén niki añára Rohingya ókkol así, añárattún mone sar de ekka Mokka Modina zaibolla. Añára to hoj adai gorí no fari. Rohingya ókkolottún beci afsus lage, ekka hoj adai gorí no fari. Allar nobiye formadde, ó Rohingyar moto gorib gurba ókkol, tiya foicá no tákonor harone Mokka Modina zaiyóre hojje mabrur adai goríbolla cokti nai deri. Tuñí zettót maze górottún cúndor gorí thail mazi óiba nai, mosjidor maze aiyóre cúndor gorí nomaz fori bade abar góror maze soli zo. Allah bóle, gorib gurba zetará asé, tarár namai amalor maze Mokka Modina zaiyóre hoj adai goríle ze sowab, e sowabor bebosta gorí di. Dekón ni ki obosta? Aibá na mosjidot Allah bosai? Tuáñra dekó, hoçé mosjid de, nomaz no fore. Thík né bethík? Allahu Akbar. Aibá na incállah. Aijja ettó mosjidot aibá, ettó Allah kobul gorouk, amin. Allahu Akbar. Ehón mone mone uggwá sual no, thík asé, thík asé, buzí farillam. Mokka Modina zaiyóre zodi onor hoj adai goródde óile, Ónor Safa far ar Morwa far or maze dura duri no goille hóc óibo né? Óibo né? Sa'i baina Safa wal Marwa no gore de óile hóc óibo né bái? No mate ká? Hóde huzur, nomazor maze endilla sa'i baina Safa wal Marwa asé ni? En hoiyóre zodi sual gore de óile, tare juab dibar hóde asé, asé, nomazor maze asé. Muhaddisine keramore formadde, banda bole nomazor niyot banonor baade rukut zai, rukuttún abar tiyai zai, yar baade abar sóidar maze sói zai, sóidattún abar boiye, abar uçe, abar tiyai zai. Endilla ze uggwá dom gori, ibar maze bole Allah Safa far ar Morwa far or maze dura duri gore de óile ze suwab fa zai, goribor namai amal or maze bole e suwabor bebosta gori di. Dehó né ki? Asé né naki nai? Ei hísabe nomazor maze Islamor fañs rukunor suwab asé né naki nai? Asé né naki nai? Asé. Boro amol né naki cóño amol? Ebar tóile buzilam, nomaz fore de óile Islamor fañs rukunor suwab fa zai. Dui nombor or maze hoilam de, nomaz fore de óile Islam dormor maze zedin najayez ham ókkol asé, bekkúnottún basa zai. Zen niki Allaye formadde, Kuranor ke hóde, 21 fara curuttún Allah formadde, وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Allar nobire hoódde, ó sahaba keram ókkol, ó sahaba keram ókkol zetará asé, tarár muúntu zaiyóre nomaz san kayem gorí dahaiba, zate nomaz kayem goródde óile añár bonda ókkole ei nomaz, yáni zedin Islam dormor najayez ham asé, basai raibo. Kiyé basaibo de? Kiyé basaibo de? Nomaze basaibo de. Fahca ham hoóde en ekkán háraf ham, ze ham mani Islam dormor maze najayez, oinno oinno dormor maze najayez. Tar nam ki ham? Fahca. Uggwá mesal, nica hon, onor ki hoóde zena goron nan, Islam dormot jayez asé né? Dhoóñr gorí hon. Zena no goitto hoiyé de né naki zenar ate face uddá no zaito hoiyé de bái? Ate, ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. Thík né bete? Yar baade zaiyóre oinno oinno dormor maze zena goron nan jayez asé né nai? Asé né? Proman, proman, document ki? Añír document. Añára Cátkinna farar maze ekkán sakfara accíl né naki no accíl bái? Sakfarar maze cúndor mikká maiyafua uggwá loi, cúndor mikká hoicca fua uggwá loi, tarár dormo onuzayi neka gorai dibar age hotát gorí ore tará fuk fak gorí felaiyé bóle bái. Kene kene dóra hái giyé goi. Tará duní zonore góror manúic ki hoóde górot rakíbo duror hotá, farar maze rakíbo duror hotá. Ekebare dhaka uddá táite no de tará duní zon sindong soli giyé goi. Ki goijjé de bái? No mate ká? Ki goijjé de? Ki goijjé de? Zena goijjé de. Zena goron nan Borba dormo, Sak dormo, Mog dormo, Hindu dormo, Murung dormo, hono dormor maze jayez nai. Asé né? Nai. Tarár dormo onuzayi neka endilla gorí gorá de, endilla gorí gorá de, abar noóile ham noóibo. Thík né? Hon sai tóile, zena goron nan Islam dormot jayez asé né? Oinno oinno dormor maze jayez asé né? Nai. Endilla dunú mikká jayez no táile tar nam fahca ham. Tar nam ki ham? Fahca ham. Munkar ham óde Islam dormor maze najayez, oinno oinno dormor maze jayez óito fare, no óito fare. Uggwá mesal, nica hon nan Islam dormor maze jayez asé né? Dhoóñr gorí hon, nai. Oinno oinno dormor maze jayez asé né? Nai. Na? Asé. Nica háile, oinno dormor sakka goi nica hái aiccé. Dóre farat no lage niki? No mate ká? Mogor nica háile no lage niki? Sab bazar elakar manúic tain na, añára farar maze ki, Hindu dua accíl, uggwá Ramdunniya na, uggwá Cek Maijja. Uno nica hái hái razi nai, tui añára dola maittam dega za. Thík na? Nica hon nan oinno oinno dormor maze mana nai. Kintu Islam dormor maze jayez na najayez? Najayez. Islam dormor maze najayez, oinno oinno dormor maze jayez, uggwá no uggwá. Córiyot onuzayi monteki bacát hoile umum husus mutlakor nisbot. Tar mani Islam dormot najayez, oinno dormot jayez óile uggwá, noóile no uggwá, tar nam munkar ham. Tar nam ki ham? Munkar ham. Duniyanore risarc gorí saile Islam dormor zedin najayez ham asé, bekkúnottún basai rakí. Thík né bethík? Nomase Islam dormor zedin najayez ham asé, bekkúnottún ki raké? Basai rakí. Zena goron nan jayez né najayez? Nomaz kayem goríle zenattún basi faribá. Sokka goron nan jayez né najayez? Najayez. Tuñí zodi nomaz kayem goríle sokka gorattún basai faribá. Zuwa kelan goron nan jayez né najayez? Nomaz kayem goríle nomase basai faribá. Maa boinain ókkole thaipit hór gat diyóre, sunu fouthar diyóre, rasta rasta háidaiyóre 3 kuthi zoma asé fán gorí duñredde maa boinain, jayez né najayez? Nomaz kayem goríle endilla gorí neelibálla nomase suzuk no dibo, thík né? Endilla sóri goredde boinain. 60 mail loiyóre fuk fak gorí gorí mishti mishti hotá hoódde, jayez né najayez? Nomaz kayem goríle egulo suzuk pabe na. Thík né? Musolmanor jamaat ól, duanor siçor maze boi boiyóre maiyafuain ókkol ári zadde, hoóde hók tók thík asé, muúmottún eto inci usol, fisottún eto inci usol, en hoódde hotá in jayez né najayez? Najayez. Nomaz kayem goríle egulo korte debe na. Thík né bethík? Ebar onorattún uggwá sual, ó huzur, thík asé, buzílam. Añára to fottek din fañs wokto nomaz fori, fañs wokto nomaz fori. Yar baade baire zai gibot gorí de yián jayez né najayez? Najayez. Nomaz ó fañs wokto forilam, baire neeliyóre gibote kibábe gorílam? Thík né bethík? Nomaz foille to fañs wokto forile, nomaz ine háram hamottún basai raikbo, gibot goron nan háram. Thík né? Gibot kibábe gorílam? Sual gora foribo né ki no foribo? Zubok báiyain ókkol, fottek din to nomaz fañs wokto thaim azi fori, yar baade nomaz fori neeli mottor, e bobi né? Ki? Eni nai funilam de. Bobi né ro? Ami to bobi no hoóde ki bole, bobi osubida ki? Noóibo, bobi no hoór diba, noóibo bole. Sokka kelate bobi no sor goijjé de. Thík né? Ehón nomaz fori aiccí, te kiyá hoódde no baiya? Huzur, nomaz forir sokka yó kibábe kelar? Nomaz forir zuwa yó kibábe kelar? Nomaz forir gibot kibábe gorir? Nomaz forir beporda kibábe solir? Nomaz forir zamar camir naformani kibábe gorir? Nomaz forir rong nombor maze kibábe hotá hoir? Nomaz forir video call or maze kibábe hotá hoir? Nomaz forir bazarot zaiyóre morotfuaindor bari kibábe háir? Nomaz forir sóri kibábe gorir? Nomaz forir surar kibábe suri gorir? Nomaz forir mosjidor betari kibábe suri gorir? Nomaz forir dari kibábe asir? Thík né bethík? En hoi zodi sual goredde óile, tare ki juab diba? Allaye nomaz foille hoiye né naki kayem goille hoiye? No matilo ka? Nomaz foille hoiye né naki kayem goille hoiye bái? Ó bái, one fañs wokto forodde nomaz kayem gorodde no. Ze somosto bái, añára nomaz fori bari beporda soli bari. Ene, iba nomaz foijje de, kayem goijje de no. Ze somosto bái, ene nomaz fori bade sokka kelai faijje, nomaz foijje de, kayem goijje de no. Ze somosto maiyafuain ókkole nomaz fori bade camir naformani gori faijje, nomaz foijje de, kayem goijje de no. Ó bái, tóile buza foredde kayem hare hoó? En hoi zodi mone hoó sual goredde óile, tare juab di diba, hoóde kayem goribolla sairgán jinis fa za foribo, hoán jinis? Hoán, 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 sairgán. Ek nombor or maze faraizore thaim azi adai gora foribo. Dui nombor or maze musolmanor jamaat, onor ki hoóde wajibat ókkolore thaim azi adai gora foribo. Tin nombor or maze mustahab sunnot ókkolore thaim azi adai gora foribo. Sair nombor or maze mustahabbat ókkolore thaim azi adai gora foribo. Onor nomaz or maze cúdu cúdu foroz ín adai goro, wajibor riayot no goro, sunnotor riayot no goro, mustahabbator riayot no goro. Tinnan sári diyóre cúdu cúdu foroz ín adai goredde óile nomaz ki kayem goijje de naki nomazore foijje de hoó sai? Nomaz foijje de naki kayem goijje de? Foijje de. Nomaz foredde óile nomaz yáni háraf hamottún basai raikbo né? Raikbo né? Rakibo? No raikbo. Kayem goille raikbo de, foille no, thík né? Hoón sai tóile kayem goribolla hoán jinis, hoán jinis? Ek nombor faraizore thaim azi, dui nombor wajibat, tin nombor sunnot ókkol, sair nombor mustahab. Thaim azi adai gorile Allare deker fán fán gori, thík né? أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Engori zodi nomaz kayem goró de óile, tuñí sokka kalaibolla cómoi no faiba, zena goríbolla cómoi no faiba, suri goríbolla cómoi no faiba, Islam dormor birudde ham goríbolla suzuk no faiba. Kiyólla hoilé, tuáñre nomaze háraf hamottún anytime basai raikké. Thík né bethík? Yá nomaz eçé forar hoddé, nomaz forar de in kaim gorar de na, nomaz aicce, nomaz forar, tirahat óiye de, ar tomme de baz dujji, imam sáb ke norom mikká deba, tiya foisa hom de dujji, nomaz forar de. Tiya kuzi aicce to ene, kuzi karo, nomaz forar de, hode kene, hode tirahat fore nomaz. Hode dhor gori no matis. Dhor gori matile dolil ói zaibo niki? Hode no, sair rahat fore, imam sáb hode. Ita hode no, tin rahat óiye de. Te imam sáb hoódde, tuáñr dolil asé né? Dolil asé tuáñttún. Hoódde, hoó sai tóile. Hé, no hoiyé, mojlis gor. Mojlis goijjé, baade manúic joma ói giyé to. Boiccí. Boiyóre fusár goijjé. Aññí ze nomaz tin rahat foraiyí dolil hoó. Hé, hoiyé mottor ita hoór. Hoódde, añáttu sair Muhammad sairgán duan asé. Hon duan asé bóle? Sairgán duan asé. Fottí din ecár nomaz to nai, duan bañdí ri yót aiyí. Yót aiyí tuáñr fisottú fori di. Aññí ek rahator maze ekkán ekkán duanor total hísab gorí félai. Fottík din sairgánor hísabe céc ó, tuñí assalamu alaikum mari dibo. Hoódde aziya kintu tinnán céc óiye, tuñí assalamu alaikum mari dibo, buzá giyé nomaz tin rahat óiye de. Ibá ki nomaz foijjé de, naki duan hísab goijjé de? Éilla gorí nomaz forile nomaz ene sakka kalattú basai raibo? Suri gorónottú basai raibo? Allahu Akbar. Ei hísabe nomaz kaim goríle háraf kamottún basai raké né naki no raké? Ebar hon zai tóile Allah formar, ó ayat zergói diya, "قوا أنفسكم", ó imandar ókkol, tuáñra nizore nize jahannamottún basai rakó. Jahannamottún basai rakónor ek nombor fat ki hoilam? Agor zibon ziyán giyé goi, ínottún touba gorí, gunáttun basai tákon, gunáttun foriskar on. Sámnor zibonor maze Allar hukum nobir torika onuzayi solon. Ere bútottún ekkán amol dahái dilam, ze amollan goríle Allaye kúci ói zai, háraf kamottún basa zai, Islamor fañs rukunor sowab fa zai. Thík na? Yián ki? Nomaz, nomaz, nomaz. Engorí zodi basai raikké de óile, agor zibonor onor guná hata zin asé, ínottún touba gorí felaila, sámnor zibonor maze guná hatattún basi táila.